samung khai thangnai. Tini ang obo norokno sanai, ma chabo, ma chayabo, ma achukbo, ma achukyabo, norok jotono soijo dorjo khai thangdi hinwi nai, nong thani kobongmung narwgwi nai, ang o pandano suru khai rwkha, jotono no hambai. Hambai chini President borom gwnangjwk Swapna Debbarmano. Tabuk haino hai chwng chini pandao lamsokmung kok narwkna bagwi ang jora yapharnai chini Secretary borom gwnangjwk Swapna Tiriangno. Hambai jotono. Tini salhani one day conference. Norok hachal hachalni phaiwi oro joto manjakma phaima bagwi kha bai khe norok jotono lamsokjago. Tai panda puilani simi paya sakno chwng kosto khe phano kisa soijo khaiwi khnawi thanglaijadi. Chini program ni jeta kwcharmung tongo obono norok khnawi norok thanglaijadi. Norokno ang obono koio. Chini chamung nungmung to kisa chwng arrange khai phano, hai phano chwng borok belai bang thangkha, chwng abono kisa kisa khe phano thaising chini president sama hai kisa kisa phano khichigwi chalai phano ma thanglainai. Abagwi chwng nakar sano jotono achuk thai jaga rimayani bagwi belai chwngbo kha tongthokliya. Chwng khaina tongmani jaga kotoro. Abagwi jaga khapiya wngwi, somoi bai sal khapiya wngwi, tini chwng o jaga chikon no sok phaimani bagwi chwng obo belai problem wng thangkha. Hai phano chini obono chini muchungmani ba hamjakmani chwng thangsani mari obono je masa epho tongthung, mano epho tongthung, chwng chini hani bagwi norok joto oro sok phaimani bagwi belai belai hambai mari ono no. Chwng tini norok phaiman tongo. Chini president kwtal. Hothat khai chwng bo surprise khai wngjakha, chini president kwtal chwng mankha. O president no chwng kwcharo. Chwng bai sara Tripura TWF bai kwrwngwi kaham samung khai thangna bagwi. Tai lai thangnai chini president, chini ex president no chwng hambai janogo, tamni hinkhe bini thangsa bong aswk chini bagwi sacrifice khlaiwi samung tangwi all Tripura chini TWF no thangsa khe twiwi tabuk jora tongmani bagwi kha bai khubai bono hambai yapharo. Chini president ni bagwi kha bai khubai hambai yapharjago. Joto yapha khalo rwdi. Tini o soba bisingo joto okra jagra achukjak tongo, ang ek logi soman kheno hambai rinai, tamni hinkhe chwng norok bai chwng saka tongnai, ek logi chwng soman rinai. Sudu ani advisory chairman jwkno hambai rinai, belai hambai advisory chairman jwk chini o bagwi chwng bo kosto khe tini chwng oro ma achuklaijakha, tai jotono ek logi hambai rio, chini in charge wngwi chini loge tongnai chini sir, MDC sir Rabindra, chwngno aaj porjonto naikolwi tongmani bagwi bono kha bai khubai hambai rijao. Abono sao norokno tini, norok kosto khe kisa soijo khaiwi thanglaijadi, puilani simi paithak jora, obono norokno ang ani kha bai lamsokjao, aswkno hambai. Hambai, chini secretary Swapna Tiriangno. Ang nakar sano kisa chini thaichungo borom yapharna jorao kisa korom mung phaikha. Ang tabuk abono khainai. Chini pandao tei khoroksa chini secretary tongo Archana Debbarma, borom gwnangjwk Archana Debbarma no ang bwskango phaina bagwi tongo. Tei chwng volunteer rok bono risa yapharwi lamsok lainai tei borom yapharnai. Oboni loge loge o chini tei khoroksa bukhuk tongo Mary Debbarma, bo tabuk Surma Kamalpur ni daityo lawi samung khlai tongo ah jagao, hwnkhe bono bo chwng chini TWF o, chini committee o, chini o pandao bono chwng lamsoknai risa yapharmani bisingtwi. Ang borokno oyang bwskango phaiwi bachana bagwi koijao. Borom gwnangjwk Archana Debbarma tai borom gwnangjwk Mary Debbarma no chwng tabuk risa yapharwi borom yapharlainai. Belai khe hambai. Chwng tabuk chini pandani bisingo twrwk twrwk khe hablai sinai. Tini chini o pandao chwng Charter of Demand chini sanmung rok tongmani, obono chwng bubagrano yapharlainai. Tamokhe bubagra to jora kwrwini bagwi bo tabuk chini o jora o pandao kwrwi. Hai phano chwng je phainai audience rokni bwskango obono pori khna rwnani bagwi ang koinai. Chini secretary Budolakshmi Debbarmano ang jora yapharnai Charter of Demand pori khna rwna bagwi. Chwng o Charter of Demand tinini o conference o je naharjakmani obo chwng chini bubagrano yapharlainai. Tabuk jora yapharjago borok manjak Budolakshmi Debbarmano. Puilano dipor kaham jotono. Tinini pandani twiphang chini TWF president kwtalno belai belai kheno hambai ma rwo. Tai chini advisor chairperson chini baikoto Pabitra Bhakti Jamatia, tai chini working president, vice president, tei secretary, tai members, tei district president, block president, tei block ni joto adong adongjwk song, district ni tei block ni joto adongjwk song, tei joto chini TW warriors no ang belai kheno hambai ma rwo, chini TW ni wngwi hambai tei chibai yapharo, tei ani bektigoto bo ang hambai tei chibai yapharwi. Chwng chini bubagra je samani bai chwngno tini o 14 October 2022 tini o chini second state level conference o chwngno sajak tongo, kaisa norok dabi sonor khlaidi, dabi ba charter demand khlaidi hinwi sama tongo. Obono ang kisisa Kokborok bai pori khna rinai. Norokno chwng tamo tamo chwng bubagrano chwng demand khlainai, chwng abono kisa ang Kokborok pori khna rinai. To the Chairman Tipra Motha, Ujjayanta Palace, Tripura, Agartala. Subject hwnkhe Charter of Demand by TWF. Highness Bubagra, TWF warriors rok Greater Tipraland manya sak jora choba khlai thangnai. Chini Indian Constitution o raida swijak tongo, Article nong 2 and 3 darani bisingtwi, tei Article 3 o teibo swijak tongo, formation of new states and alternation of areas, boundaries or names of existing state. Mane o Article 3 ni bisingtwi khe chwng manwi se mano Greater Tipraland. Obo o kokno samani duio bwrwirokni bagwi 50% basi percent seat village committee o reserve ma narwknai. Indian raida o swijak tongo, the Indian Constitution 108 Amendment Bill 2008, seats of reserve are one third of all seats of women in the Lok Sabha and the state legislative assemblies. Tino TTAADC administration ni juda juda committee o bo 50% basi percent seat bwrwi rokni bagwi reserve ma narwknai. Zonal, sub zonal, BAC committee rogo bo bwrwi rokno ma chongnai. Char number o bwrwi rokni bwskangni phainai assembly chongmari o 33%, 33 seat service reserve ma narwknai tei bwrwi rokno pasta seat ma rwnai, including ST tei general seat. Bwskang chwng 2023 Bidhan Sabha election o chwng pasta seat bwrwi rok chwngno ma rwnai hinwi chwng bubagra thani tini dabi narwk laio. TTADC and state government job, loan, contractor, supply rokno bo bwrwi rokni bagwi reserve ma narwknai. Chini TTAADC government bo bwrwi rokni chwngno chakri tei bebak digini chwngno ma rwnai. Soyo TTAADC headquarter o, headquarter Khumulwngo kaisa women's working hostel ma khuluknai. Sat number o bwrwi rokno sak mwthang, sak mwthangmung, self defense, o karate rok phwrwngna ta, kaida rok phwrwngna bagwi TTAADC government rang, rwngnokni bisingtwi khe kaisa subject ba course khlaiwi ma phwrwngnai. Aat number o TTAADC ni atta zonal office ni bisingtwi khe bwrwi rokno bo joto scheme ni samung tei supply rwna ma narwknai. Noyo raida chayatwi kwbangma phatarni phekjak manwi Tripura hasteo hapaimano yakwrak khai ma kasunai. 10 number o kephek ba drugs manwi bai gwdaljak hasteni sikla siklirokno hamri tisana bagwi tei teibo kwbangma rehab center ma khuluknai. Yours faithfully, President Swapna Debbarma, Tripura Motha, Tripura Women Federation, Tripura Agartala. Aswkno hambai. Tabuk chini TWF, chini aswk achalaimani sal wngkha thangnai bisi 21 September 2021. Aphuru chini TWF chwng oath taking ceremony khlaio. A bisa chwng tamo tamo samung khlaikha, chini annual report, chini secretary Sormila Debbarma bo sai khwnarinai nokni bwskango. Hambai. Chwng annual report khwnalainai, barasa khlai jora to belai kheno kisa. Chini TWF songchajakha 6 June 2021. Bubagra media o saklaima bisingtwi chini TWF ni achaimung wngkha adino. Aboni ulo chwng June talni yagulo chwng July talo hwnkhe observer wngwi je committee rok tongmani committee khajak sanino chwng observer wngwi kwbangma je chini 44 block tongmani o block o Motha tai YTF rok bai khe chwng samung tanglaikha, report joma rwlaikha. Aboni ulo hwnkhe chini 21st September Khumulwngni Agriculture Hall o chini TWF ni general meeting khlaijakha. Hwnkhe 18 October 2021 scooty rally khlailaikha chwng Khumulwngo, abo hwnkhe chini Delhi Abhiyan no chwng support khlailaiwi, aro no thanani bagwi jotono kha bacha rwnani bagwi chwng bwrwi rok bo scooty rally khlaikha. Around 150, 150 hai rok scooty chwng aro participate khlaikha. Tai chini TWF Central Committee khajakmani yagulo chwng satbar chini Central Committee ni monthly meeting khlaikha, tai atbar hwnkhe chwng Central Executive Committee ni meeting khlailaikha. Bubagrani dagimung bai chwng block brumo sanitary pads bo distribute khlailaikha. Oboni yagulo hwnkhe November ni 25th chini bubagra phai tongo, chwng lamsok lainai bubagrano. Ang volunteer rokno koyo, chini bubagra phai tongo. Ayang tikhlai chwng tur sinai, yang tei norok yang achuklai tongbai di, bubagra phai phuru chwng jotono bachalainai. yapharmani bisingtwi. Joto bukhuk songno ang koyo achuk baina bagwi, chini stage sakani bukhuk songbo achuk baidi. Tai chini ayang o bwskango achuknai rokbo norokbo jotono achuk bai sidi. Twi kangjaknai rok twi nwngna hwnkhe phataro twi tongo, phataro thangwi twi nwngwi mano. Chwng chini bubagrano tabuk pakri bai risa yapharmani bisingtwi chini pandao lamsoklainai. Oi, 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 do bwskang kone. Oi, bwskang kone. Bubagrano chwng pakri bai risa yapharlainai, tei chini pandao lamsoklainai. Chini bubagrano borom yapharmani mari, pakri tai risa. Hambai bubagra, bubagrano chwng chini kha bai lamsogo, chini khachuksa bubagra, chini jotoni borom nono yapharo. Hambai chini pandao phaimani bagwi. Tabuk hinkhe bubagrani to jora bo kisa ba, chwng tabuk bono kok sanani bagwi jora yapharsinai. Media rok ta nasal kebeng. Kaham de? Kaham ya kaham? सब लोग बैठ जाओ शांति से। Ang puilano norokno khulumma swkang yapharo, khulumkha jotonono. Pabitra Bhakti Jamatia, Chairwoman, Advisor, TWF, President, Bwrwi Bodol, Sapna Debbarma, Working Presidents, General Secretaries, Secretaries, Central Committee Members, District President, jotonono Block Presidents, Secretaries, all the Buma, all the Bwrwi, chibai yapharo. Bubagra आपको बहुत प्यार करता है। और मैं भी जानता हूं कि आप मुझे प्यार करता है। Yes? Yes? मुझे लगा कि यहाँ मैं आज का प्रोग्राम में सिर्फ 1000 कि 1500 पीपल आएगा, लेकिन आज तो यहाँ में कम से कम 6 से 7000 पीपल आ गए। अगर मुझे मालूम होता कि इतना तिपराजक बुबागरा को देखने आ रहा है, तो मैं टाउन हॉल में नहीं, अस्तबल में प्रोग्राम करता। लेकिन मैं आपको एक बात बोलने वाला हूं, 5 तारीख नवंबर, अगर राज्य सरकार ने हमको परमिशन दिया, 5 तारीख नवंबर सैटरडे है, अगला महीना, अगर राज्य सरकार ने परमिशन हमको दिया, तो अस्तबल में 1 लाख तिपरासा को लाके मैं ग्रेटर तिपरालैंड का डिमांड करूंगा। देखो, आदमी लोग बहुत बात करता है, लेकिन आपने बोला बुबागरा को रिसा देगा, पगड़ी देगा, उसके बाद आप चेयर में बैठो। लेकिन बुबागरा आपको एक बात बोलना चाहता है, चेयर यहां में है, खाली है। बुबागरा जमीन में बैठता है, क्यों? जो चेयर से ज्यादा हा को प्यार करता है ना, उसको चेयर का परवाह नहीं होता। और मेरा परिवार ने सिंहासन में 1000 साल तक बैठा है। हम लोग 1000 साल तक सिंहासन में बैठा, लेकिन आज भी पहले तिपरासा को अपना हा देने के बाद ही बुबागरा सिंहासन में बैठेगा, ये मेरा सोच है। हम लोग का बुरुई बदल पूरा इंडिया में, पूरा त्रिपुरा में नहीं, पूरा इंडिया में नंबर 1। क्यों जानते हैं आप? जानते हैं आप लोग नंबर 1 क्यों हैं? क्योंकि जब बुबागरा तिपरा मोथा का चेयरपर्सन बना, चेयरमैन बना, तो मैंने एक चैलेंज लिया। हर दफा में, हर दफा को, अगर आपको दफा को आगे ले जाना है, समाज को आगे ले जाना है, गोष्ठी को आगे ले जाना है, तो बुरुई को, बुमा को छोड़ के कोई भी दफा आगे नहीं बढ़ सकता। जो यहाँ में सेकला है, चिला है, जो बुरा है, इनको लगता है कि सिर्फ आदमी, पुरुष ही टिपरालैंड के लिए फाइट कर सकता है, लेकिन माँ अपना बच्चा को 9 महीना अपना पेट के अंदर रखता है। माँ अपना बच्चा को स्कूल भेजता है, माँ अपना बच्चा के लिए खाना बनाता है, माँ रेगा में काम करके जो भी मिलता है अपना बच्चा के लिए बचाता है। माँ अगर नहीं तो हा भी नहीं। हा अगर आपको बचाना है तो सबसे पहले माँ का इज्जत करना सीखो। ये जो बुबागरा आज इतना तिपरा मोथा को चला रहा है ना, उसमें TWF का बहुत बड़ा हाथ है। तो उस दिन जब हमारा central executive committee, यहाँ में पवित्र भक्ति है, सपना है, आती है, मणिहार है, शर्मिला है, सपनाती, सब लोग है, अपना बीना है, सब लोग जो आया यहाँ में हमसे मिलने के लिए, आलमा है, सब लोग, सबका नाम नहीं ले रहा हूँ, लेकिन आप लोग सब है यहाँ में, दुख में मत लेना कि सबका नाम नहीं ले रहा हूँ। ये सबका नाम लेगा तो 1 घंटा लग जाएगा। मैंने आप लोगों को एक बात बोला है कि इस बार TWF से भी बुबागरा बुरुई को चांस देगा इलेक्शन में फाइट करने के लिए। लेकिन सिर्फ MLA ही नहीं, मैं चाहता हूं कि आप लोग अपना कामी में, अपना गांव में एक मैसेज ले जाए। आज तिपरासा कमजोर क्यों है जानते हैं? Thansa kurui. कामी में सब लोग ड्रग्स इस्तेमाल कर रहे हैं, ड्रग्स हो रहा है। और अगर ड्रग्स हमारा सोसाइटी में रहा तो थानसा टूटेगा, डिसिप्लिन नहीं रहेगा, चोरी होगा। अगर तिपरासा कमजोर होगा, तिपरासा तिपराजक कमजोर होगा, तो तिपरासा को ग्रेटर तिपरालैंड नहीं मिलेगा। आज हम लोग इतना करीब आ चुका है, इलेक्शन सिर्फ 2 महीना दूर है। एक मिनट, एक मिनट। थोड़ा बुरुई लोग से सीखो, थोड़ा डिसिप्लिन रखो यार। बुरुई लोग कितना डिसिप्लिन रखता है, हम लोग का लड़का लोग डिसिप्लिन नहीं रखता। हाँ, आज इलेक्शन इतना करीब आ चुका है। अभी न्यूज़पेपर में पढ़ा जाता है कि तिपरा अलायंस करेगा बीजेपी के साथ, तिपरा अलायंस करेगा कांग्रेस के साथ, तिपरा अलायंस करेगा कसाक के साथ, जीएमपी के साथ। तिपरासा सिर्फ अलायंस करेगा तिपरासा के साथ। सब लोग बोलता है कि अगर INPT ने अलायंस किया, IPFT ने अलायंस किया, TUJS ने अलायंस किया, तो बुबागरा, ये तो पुराना फॉर्मूला है, आपको भी अलायंस करना चाहिए। आपको लगता है कि बुबागरा को अलायंस करना चाहिए? आपको लगता है कि हमको अलायंस करना चाहिए? हम लोग का फाइट किसके लिए? जाति के लिए। हम लोग का फाइट dopha के लिए है, हम लोग का फाइट ha के लिए है। बिना गारंटी लेके हम लोग कैसे अलायंस कर सकता है? जो लोग पैसा लेकर अलायंस करते हैं, जो लोग एडजस्टमेंट करते हैं, जो लोग बोलते हैं कि rang ले लो, नेक्स्ट टाइम हम लोग टिपरालैंड के बारे में बात करेंगे, abhi ei somoy ami ar kotha bolbo na, next time, next election e, 28 election e Tipraland e kotha hobe, ebar jot kore do. ये करना चाहिए? पवित्र भक्ति करना चाहिए? ग्रेटर यूनिटी करना चाहिए पवित्र भक्ति? Greater unity, Tiprasa को आप अधिकार दो, हम ग्रेटर यूनिटी बोलेगा। जब आप अधिकार ही नहीं देता है, जब आप तिपरासा को, हमारा गांव में तिपरासा के पेट में खाना नहीं, रास्ता टूटा हुआ है, हॉस्पिटल में कल हमारा अंबासा का ब्लॉक प्रेसिडेंट मर गया, अंबासा में ट्रीटमेंट नहीं हुआ जॉन्डिस और मलेरिया का। आज हॉस्पिटल में खराब कंडीशन, गांव में पानी जो है, जो मिलता है तालाब से, वो खराब हो गया है। नौकरी के लिए, एक नौकरी के लिए, आमीन का नौकरी के लिए 5000 एप्लीकेशन। स्कूल में जो टीचर है, वो इंग्लिश भी बात नहीं कर सकता है, आपको इंग्लिश सिखा रहा है। आप हमको बताओ, 70 साल में हम लोग को क्या मिला है? एमएलए मिला है, मंत्री मिला है, एमपी मिला है, लेकिन डेवलपमेंट, अधिकार नहीं मिला हम लोग। ठीक बोल रहे हैं? ठीक बोल रहे हैं कि गलत बोल रहे हैं? तो अगर हम लोगों को फाइट करना है, तो ये बार दिल्ली को भी दिखाता है। वीर विक्रम का नाती आज भी जिंदा है और तिपरासा के लिए फाइट करने के लिए तैयार है। तिपरासा ने इस बार अपना माइंड मेकअप कर लिया है। तिपराजोक ने इस बार अपना दिल में एक बात रख लिया है, जीतेगा तो, हारेगा तो, लेकिन one last fight तो करके दिखाएगा। ये फाइट सिर्फ बुबागरा का फाइट नहीं है, ये फाइट सिर्फ गीता का नहीं है। ये फाइट यहां में हमारा विनाता का नहीं है, ये फाइट आप सबका है। ये ha आप सबका है। और इस बार कोई भी शक्ति बाहर से आ जाए, कोई भी bukung kolok का शक्ति बाहर से आ जाए, bukung bara अपना पावर दिखाएगा इस बार। मैं आपको बोल रहा हूं। लेकिन बहुत नेता लोग बुबागरा को धोखा देगा इलेक्शन का पहले, हम आपको बोल रहे हैं, धोखा देगा, पीठ में छुरी मारेगा बुबागरा का। सामने से बोलेगा बुबागरा ayuk lokthung, पीछे से rang लेके बुबागरा को मारेगा। मैं जानता हूं, हमको कौन बचाएगा? हमको कौन बचाएगा? हमारा Bwrwi Bodol बचाएगा हमको। किसी ने बोला चूड़ी पहन लो, अगर डरता है तो चूड़ी पहन लो। मैं बोलता हूं, जो चूड़ी पहनता है ना, उसके दिल में आदमी से, पुरुष से ज्यादा शक्ति होता है। ये जगह में, त्रिपुरा में हम लोग त्रिपुरा सुंदरी का ज्यादा पूजा करता है, उसके बाद दूसरा ईश्वर का पूजा करता है। ये जमीन Bwrwi का है। यहाँ में bwrwi power है, लेकिन आपको दबाया गया। आपको बोला, आप तो bwrwi है, आप तो buma है, आप घर में बैठो। You will be given no rights. यहाँ में जो यंगस्टर्स है, I am telling you, I am talking to, yes, I am talking to you. You will be told, oh, you bwrwi, sit at home, शादी कर लो, अब उम्र हो गया, शादी कर लो। अब आप 21 का हो गया, 18 का हो गया, get married. क्यों? You have a life. आपका भी जिंदगी है, आपका भी सपना है। अपना सपना प्रेसिडेंट नहीं, आपका भी खुद का सपना है। आपका भी अंदर एक आशा है, bwrwi के अंदर भी एक आशा है कि हाँ, पैसा कमाए, संसार बनाए, बिजनेस करे, काम करे, कुछ ना कुछ तो करे अपना जिंदगी के साथ। लेकिन त्रिपुरा में हम लोगों का वीमेन का डेवलपमेंट आज तक नहीं हुआ। कल्चर के बारे में बात करता है, कल्चर के बारे में बात करता है। कल्चर के टाइम सिर्फ bwrwi लोग rignai और ट्रेडिशनल ड्रेस पहन के आता है। हम लोग का Tiprasa लोग देखो, Bubagra को देखो, आपको देखो, सब मीडिया के लोग सब जींस पैंट पहन के, धोती कोई नहीं पहनता है, मॉडर्न है हम लोग। लेकिन जब कल्चर का बात आता है तो bwrwi को सामने रखता है, और जब पावर का टाइम आता है तो लड़का लोग आगे आए। ठीक बोला, ठीक kok saka? Change करना है कि नहीं है? चेंज करना पड़ेगा। 50% हम लोग का पॉपुलेशन, 50% bwrwi। आज Bubagra पूरा दुनिया देख के आया है, लंदन देख के आया है, अमेरिका देख के आया है, दिल्ली देख के आया है, बैंगलोर देख के आया है। वहां में सोसाइटी आगे क्यों बढ़ रहा है? क्योंकि bwrwi लोग भी आगे जा रहा है। यहाँ में हमारा bwrwi buma को पीछे रखा गया। और अगर हमको तिपरालैंड चाहिए, अगर हमको ग्रेटर तिपरालैंड चाहिए, तो जब तक bwrwi लोग हमारा संग मूवमेंट में कंधा से कंधा मिला के आगे नहीं बढ़ेगा, ग्रेटर तिपरालैंड Bubagra को कुछ नहीं, कोई तिपरासा को नहीं मिलेगा। इसके लिए आज आपको हमको प्रोटेक्ट करना है और हमको भी आपको, जैसा माँ एक बच्चा को रक्षा करता है, आपको भी Bubagra का रक्षा करना पड़ेगा। Bubagra का बहुत दुश्मन है। अगर Bubagra के दिल में, अगर Bubagra का सपना पूरा होगा ना, हमारा अगर दिल का आशा पूरा होगा ना, तो आप लोग सब कहीं ना कहीं पहुंचेगा। बहुत बहुत प्रेशर है मेरे ऊपर, मेरे ऊपर बहुत प्रेशर है। कलकत्ता से प्रेशर है, दिल्ली से प्रेशर है, अगरतला से प्रेशर है, पुलिस का प्रेशर है, बहुत प्रेशर है Bubagra के पास। तिपरालैंड डिमांड करो ना, सब ठीक हो जाएगा। हमको इतना प्रेशर डाला जा रहा है मेरे ऊपर। तभी भी जब मैं नुयुंगमा देखता हूं, मैं उज्जयंता पैलेस देखता हूं, वीर विक्रम, वीर चंद्र माणिक्य, राधा किशोर माणिक्य, बीरेंद्र किशोर माणिक्य को मैं देखता हूं, अपना Bubagra महाराजा को देखता हूं, मेरा पिताजी को देखता हूं, तब मुझे लगता है कि मैं जिंदगी में दो चीज कर सकता हूं, पैसा कमा सकता हूं या अच्छा नाम कमा सकता हूं। दोनों नहीं होगा एक साथ। तो मैंने बोला है, ये तिपरासा के संग इस बार 2023 में मेरा ड्यूटी बनता, कर्तव्य बनता है कि इस बार तिपरासा को युद्ध में लीड करे। अगर Bubagra मरता है तो मरने दो, लेकिन आपका बच्चा लोग भी याद करेगा कि एक था वीर विक्रम का नाती जिसने सबको छोड़ के अपना तिपरासा के लिए फाइट किया, कॉम्प्रोमाइज नहीं किया। बहुत दुख लगता है, प्रेशर बहुत है, घर से प्रेशर, दिल्ली का सरकार प्रेशर डालते रहता है। इसी प्रेशर ने एनसी देबबर्मा को कॉम्प्रोमाइज कराया, इसी प्रेशर ने आंचलिक पार्टी से अलायंस कराया, टीयूजे से कॉम्प्रोमाइज कराया। आज यही शक्ति दिल्ली का बोलता है कि कॉम्प्रोमाइज करो, वरना आपका संसार खत्म कर देगा, आपका घर ले लेगा, आपके ऊपर रेड कर देगा, आपको बंद कर देगा। मैं उनको एक ही बात बोलता हूं, आपको हमको जीतना है ना, अगर आपको बुबागरा को जीतना है ना, तो ये सब लॉलीपॉप मत दो, तिपरासा को कुछ दे दो, बुबागरा मान जाएगा। लेकिन बुबागरा को लॉलीपॉप देके तिपरासा को बेवकूफ मत बनाओ, क्योंकि बुबागरा अपना लिए फाइट नहीं, तिपरा जग के लिए, तिपरासा के लिए फाइट कर रहा है। 70 साल में आपको क्या मिला है यहां में? यहां से प्रोग्राम खत्म हुआ अगरतला में, आप अगुली में देख लो, ये अगुली आपका राजधानी था, ये अगरतला, ये आपका राजधानी था। आज यही लोग बोलता है, खुमुलुंग जाओ, खुमुलुंग आपका है। आज टाउन हॉल में मैं ये प्रोग्राम क्यों कर रहा हूं? 5 तारीख को अस्तबल में प्रोग्राम क्यों कर रहा हूं? पूरा इंडिया को दिखाने के लिए कि ये त्रिपुरा राज्य भी तिपरासा बुकुंगबारा का राज्य है। जो लोग बड़ा बड़ा बात करता है, जो लोग बड़ा बड़ा बात करता है, जो लोग अमरपुर में, करदुक में, ओम्बी में, किल्ला में, कंचनपुर में बात करता है कि illegal immigrants go back, we want NRC, जो लोग बड़ा बड़ा बात करता है गांव में, बुकुंगबारा के एरिया में, तिपरासा के एरिया में जाके बड़ा बड़ा बात करता है। सुनो, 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 हम क्या बोल रहे हैं। वहां में बुकुंगबारा का एरिया में जाके बोलता है, illegal immigrants go back। लेकिन जब अगरतला में पहला बार चांस मिला तो बोला ग्रेटर यूनिटी। हाँ, आप जानते हैं हम क्या बात कर रहे हैं। आप बुबागरा को देखो, पावर में आने के बाद अस्तबल में प्रोग्राम किया, एक भी बंगाली को अटैक नहीं किया, किसी भी बंगाली के घर में एक पत्थर नहीं फेंका। आज जब से तिपरा मोथा एडीसी में आया है, कोई बंगाली के ऊपर अत्याचार नहीं हुआ, कोई मुसलमान के ऊपर अत्याचार नहीं हुआ। और अस्तबल में हमने रैली किया, हजार हजार लोग आया। और अगरतला के बीच में हमने बोला ग्रेटर तिपरा लैंड। इसको बोलता है थानसा, इसको बोलता है एकता, इसको बोलता है साहस। अरे, अगर आपके पास साहस है, अगर आपके पास दिल में शक्ति है, साहस है, तो आप illegal immigrants go back करबुक में क्यों बोल रहे हैं? आप इलीगल इमिग्रेंट्स रायोबारी में, रायमा वैली में, ओम्बी में क्यों बोल रहे हैं? आप अगरतला में बोलो ना। अगरतला में तो आप आके पांव छूता है। बुकुंगबारा एरिया में बड़ा बड़ा बात, यहां में आके डरता है। हम लोगों को और नहीं डरना। ये हमारा, हम किसी का खिलाफ नहीं है, हम लोग वांसा का खिलाफ नहीं है, बंगाली के खिलाफ नहीं है। सुन लो, हम लोग उनका खिलाफ नहीं है, हमको अपना अधिकार चाहिए। आज कंचनपुर में, बिहार में हम लोग का ब्रू लोग है, ब्रू लोग है कि नहीं? रियांग लोग है? है? कौन बोला हाँ, हाँ? हाँ, आप बोलो। ये कंचनपुर में दो तीन संगठन बोलता है कि আমাদের পারমিশনের দরকার আছে কি ব্রু কাঞ্চনপুরে থাকবে কি থাকবে না। আমাদের পারমিশনের দরকার আছে কি ব্রু কাঞ্চনপুরে থাকতে পারে কি থাকতে পারবে না। এই কাঞ্চনপুর নাম কে থেকে দিয়া হয়েছে? কাঞ্চন প্রভা দেবী, আমার দাদি। যে সময় বাংলাদেশ যে কোটি কোটি মানুষ ত্রিপুরাতে আইতেছিল, কি আমাদের তিপ্রাসা দিয়ে পারমিশন নিয়েছে কি আজকে আমাদের ব্রু যে তিপ্রাসা, ওনার আমার পারমিশনের দরকার আছে কি কাঞ্চনপুরে থাকবে? আপনি কি আপনি কি প্রাইম মিনিস্টার মোদি? আপনি কি মুখ্যমন্ত্রী? আপনি কি প্রশাসন? আপনি কে আছে? আপনি মাত্র একটা সংগঠন আছে। अपना सीमा का अंदर रहो, ज्यादा हम लोगों को बात मत दिखाओ। आज अगर कोई भी हमारा एक भी ब्रू को छूता है, तो टाकरजला से, खोवाई से लेके सबरूम तक, रैमा वैली तक, छामानू, अंबासा तक तिपरासा उठेगा और अपना ब्रू को सुरक्षा करेगा। जो लोग को पॉलिटिक्स करना है, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट। जो लोगों को पॉलिटिक्स, राजनीति करना है, उन लोगों को एक बात समझना चाहिए कि this time, this time, Adi, I am telling you this, this time no compromise. इस बार कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा। मैं अनुरोध करता हूं तिपरा वुमेन्स फेडरेशन को, बुरुई बदल को, मैं एक रिक्वेस्ट करता हूं। यहां में प्रेसिडेंट है, चेयरमैन है, वर्किंग प्रेसिडेंट है, मैं आपको अनुरोध करता हूं कि आप लोग दो या तीन रेजोल्यूशन आज पास करो और वो रेजोल्यूशन पास करके बुबागरा को राइटिंग में दो और एक बात रेजोल्यूशन में रखो, बुबागरा, अगर सब नेता भी, सब तो नहीं, लेकिन अगर कोई भी नेता तिपरा मोथा को छोड़ के, थानसा को तोड़ के, ग्रेटर तिपरालैंड के अगेंस्ट रंग लेके चला जाता है, तो बुबागरा चिंता मत करो, आज हम सब तिपरासा लीडर है, कोई दो तीन लीडर तिपरासा को चला नहीं सकता। आज सब बुरुई लोग लीडर है। आप लोग रेजोल्यूशन पास करके बुबागरा को दो कि हम लोग अपना रास्ता से नहीं हटेगा, हम लोग कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा। और बीजेपी हो, सीपीएम हो, कांग्रेस हो, बहुत रंग है उनके पास, उनके पास बहुत पैसा है। पैसा दिखाकर, लॉलीपॉप दिखाकर हमको कुछ भी करे, इस बार 2023 में थानसा को नहीं तोड़ेगा, फाइट करके दिखाएगा हम लोग। फाइट तो करना पड़ेगा। फाइट तो करना पड़ेगा। और ये फाइट, ये आपका फाइट नहीं है, ये नेक्स्ट जनरेशन का, आपका भविष्य का फाइट है। ये फाइट सिर्फ दो तीन आदमियों को मंत्री बनाने के लिए, एमएलए के लिए नहीं है। ये फाइट अपना हक के लिए है, ये फाइट अपना भविष्य के लिए है। और बुबागरा हमेशा फाइट नहीं कर पाएगा, बुबागरा हमेशा फाइट नहीं कर पाएगा, लेकिन बुबागरा इस बार अपना घर बेच देगा, महारानी का जो सोना है, जेवरात, वो बेच देगा, अपना सब कुछ बेच देगा, लेकिन बीजेपी, कांग्रेस, सीपीएम से एक रंग भी नहीं लेगा, अपना तिपरासा फाइट करके जिताएगा। 70 साल का अत्याचार का जवाब 2023 में हम लोग दे के रहेगा। आप लोग रेडी है कि नहीं? Are you ready? तो बुबागरा भी रेडी है। अगर कोई लीडर बुबागरा के संग रहता है या नहीं रहता है, आप लोग अगर बुबागरा के साथ है तो one last fight करके रहेगा। आप लोग टीडब्ल्यूएफ लोग संकल्प लो, आप लोग रेडी हो जाओ, आप लोग रेजोल्यूशन पास करो और आप लोग बुबागरा को सुरक्षा दो। बुबागरा अकेला है आज। मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ तिपरासा को कुछ देना है। ये मेरा ड्यूटी है, ये मेरा कर्तव्य है, ये मेरा हक है, ये मेरा ग्रेटर तिपरालैंड है। Once again, धन्यवाद, thank you, belai belai no hambai, आपने चांस दिया। अभी मैं खुमुलुंग जाऊंगा। रविंद्र बाबू, belai belai no hambai, आपने बहुत हेल्प किया। आप लोग रेजोल्यूशन पास कीजिए। मनोहर, आप लोग रेजोल्यूशन पास कीजिए, आप लोग रेजोल्यूशन पास कीजिए और रेजोल्यूशन पास करने के बाद मुझे दीजिए। Bubagra आपके साथ है। डिमांड अलग, रेजोल्यूशन अलग। रेजोल्यूशन होता है पार्टी का नहीं, रेजोल्यूशन होता है जाति का। आप लोग रेजोल्यूशन पास करो, Bubagra आपके साथ तैयार है। Belai belai no hambai, Tipra Bwrwi Bodol ayuk lokthong, TWF ayuk lokthong, Juma Bodol ayuk lokthong, Tipra Jat ayuk lokthong, Tiprasa ayuk lokthong. Tiprasa! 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 Belai belai no hambai, khulumkha. ये जो ज्वाइनिंग होगा, new president, chairwoman, new inductees Gita Debbarma, Arti, Sapna T, Manihar, working president हमारा, हाँ, बीना, सब लोग मिलके, रविंद्र बाबू आप भी, आप तो जेम्स बॉन्ड हैं, सबको मिलके न्यू को ज्वाइन कराइए। हमको Khumulwng जाना है। Belai no hambai, thank you. Hambai. Hambai jotono. Joto bukhuk songno ang koio jotono achuk baidi. Chwng aswk kha tongwai tongmani chini bubagra chwngno belai kheno kha phnangwi kok sai, mane kha bachari kok sai klang thangkha. Chwng jotono bubagrano lagi rwnai le? Lagi rwnai na? Kebo usmaya na? Hambai. Haikhe chwng tabuk jotono achuk baidi. Achuk laikhe chao, chwng joining program kisa ayang kusung thanglaino chini Koloi bukhuk song. Na, Koloi bwrwi bodol. Koloi para bwrwi bodol, borok tini simi TWF wngwi thangbai sinai. Hai sibole, ang joto bukhuk songno je join khainai bukhuk songno bachanani bagwi ang koio. Koloi parani bwrwi bodol rokno ang bachanani bagwi koio. Chwng o stage o tongnai rok jotono side kaisa thangbaidi, borokno oro chwng naharnai, norok jotono yang phaibaidi, chwng norokno chini TWF o lamsogwi naharnai. Chamungni bagwi kun jaga thana nangya, chamung oro sok painai, norok kisa kha logwi naisingdi, chamung ayang phataro sok painai do. Hinkhe norok sok paikha hinkhe norok chawi manano. Je hachalni rok swkang chadi, Kanchanpur district tai Unakoti ni swkang chadi, oboni ulo chwng twrwk twrwk thangnai. Korbuk, oboni ulo Korbuk, Korbuk, Sabrum, borok chadi. Chwng je Sodor, Takarjala, Chorilam, Khowai chwng ulo chalaiyani. Joining program khlai lainai ang chini joto executive committee ni member rokno, leader rokno, chini president no, yang thangnani bagwi ang koijao joining program naharnani bagwi joto chini executive committee ni president, working president, vice president rok thangdi, tai chini Tipra Motha ni khoroknwi leader tongnai, borokno bo ang koio, ayang o thangwi borokno joining naharmani bagwi. Tei chini MDC sir Robindra, borom gwnang. Koloipara Bwrwi Bodolni je leader, Budhusri Koloi, chini Koloipara Bwrwi Bodolni leader Budhusri Koloi, bono chini president borom gwnangjwk Swapna Debbarma, risa yapharmani bisingtwi chini TWF o borokno lamsogwi naharnai, chini Tipra Motha o lamsogwi naharnai. O takhuk yang guluk phadi dei. Takhuk yang guluk phadi. Phadi. Banner nukjak na, banner, banner. Tabuk chini president tai chini MDC sir Robindra, Koloipara Bwrwi Bodolni leader Budhusri Koloino tai bini bodolno flag yapharwi chini Tipra Motha o borokno lamsoknai. Jotono hambai rwo. Hambai, belai khe tabuk chwng jotono achuk lainai, tai chini Koloipara Bwrwi Bodolni je leader Budhusri Koloino tabuk jora kisa yapharnai, kok kisa bara khe narwkna bagwi. Dipor kaham jotono no. Oro manjagwi tongnai tabuk chini sir nangnai na bwle na, chini leader, chini chono je twi tongnai. Hingke tei o jaga o je manjagwi tongnai TWF ni joto central ni leaders rok, tei bini president hindi, secretary hindi, joto o jaga o je twi tongnai o jamajwk rokno. O jamajwk rokno tei ang belai kheno khuluma tei khakchangma hambai yapharo. Norokni tini aswk tongthok rokno nugwi ang belai kheno kha kamo. Hingke ani introduction to norok sai se man khna. Tei se sai khna rinai. Ani bumung hingke Budhusri Koloi, para hingke Koloi para no. Koloi jwkba, Koloi para ni no. Hingke Brahmachara Teliamura ni aswk. Tini chwng o jagao sokphaimani hwnkha khe belai khe uanama singcha tei belai khe tongthothok hwnwi uansugo ang. Actually, first hwnkha khe ang norokno o bwrwi bodol oro swijak jotono dunu dunu pai, please. Kisa dunu nuk pai o jagao bwrwi bodol hinwi swijak. Brahmachara Kolokpara bwrwi bodol. Bwrwini definition tamo, what is the definition of bwrwi? Oro swijak naidi, clean and clear babe. Chini puila o bilai rijak tongo borom narwknai. Nukhungni borom sabo narwk, society ni borom sabo narwk? Bwrwi. That's right. W bai wansugwi chapnai. Wansugwi si chabu bo. Wansugwi si samung khlainai o bwrwi. Bwrwi rok wansukyawi samung khlai glak. Aboni bumung no bwrwi. Jotono tino pai wansugwi chapnai. Tei kisa ang sina rwngmung phwrwngnai. The first teacher of the family. Bwrwi wngkha first teacher of the family. Jodi phwrwngnai kaham hwnkha khe o nukhung kunu dino kwma lang glak. Joto bwrwi rok abo muitu narwkna nangnai. Chwng wngkha jotoni se puila swkang. Chini nukhungno phwrwngnai, chini nukhungni naithok khe sajaknani no bomtwi khe twlangnani no phwrwngnai. Plus, nijini bwsa bwtwi rokno phwrwngnai. Tei kisa hwnkhe, tei kisa hwnkhe wansugwi tisanai. Ani nukhungno bomtwi khe tisanani. Karon kaisa nukhungni bwrwi rokni role model, role sabo, role model sabo? Husband. Boni bwsai si boroni role model. Hingke chini role model, chini si hero no chwng bomtwi khlai tisanai. Bo nuk bo ani chini bokhorok ta chaiwi tongo. Je chwng bono khumui bariwi sajoknai hingke bwrwi. Haini bagwi bwrwini chini wansugwi tisanai bo hinjago. Tei kisa last I bai hingka khe imang kotor phunuknai. O imang kotor phunuknai. Chini nukhungni imang kotor sabo phunuk? Bwrwi rok si. Chini society ni imang kotor sabo phunuk? Bwrwi rok. Tini jehetu chini obo bwrwi rok TWF ni hoite ang ringjagwi kaisa bwrwi rokni panda hwnwi sajakma bai ba ang bwrwi rokno twi kisisa sa sasiwano. Ani oro norok bwrwini je definition sai mankha na, obono chwng first chwng je bodol khamani aboni reason kisisa ang norokno aboni sai khna rwano. Abo wngkha 2019, 2019 o ang jephuru Congress wngwi Pragya, ma'am Pragya chini je Boro Kumari ni loge himwi tongphuru. Ang bel ani ang politics bai kunu involve wngnani bo bwrwi buya, tai ban ani mindset amhai buya. Ang amtwi rok bisi ringya, politics o bomtwi khe thangnai, bomtwi khe himnai, bui bai aswk di khulum di, bo EM, bo MDC. I'm so sorry, amoni bagwi ang nakar di, ang amtwi rok bisi sai si manya. Hingke phiya ang ani society first, ani step hingka khlai, ang buino phwrwngnani thangnani swkang nini society tamo khlai? Nini society nwng tamo khlai ka, amo swngjaknani kirio. Nwng tei ang tei kisa jagao, suppose a simple example, jodi nwng hospital o kebo no phano apple thaisa rinani hingka khlai, nwng society o tamo khlai ka, nini jaga nwng tamo sanai? Nani uttor tamo tong sadi? Kunu kwrwi sini. Nwng aro phunuknani bagwi se nwng apple thaisa twi phaio. Aro phunuknani bagwi se nwng thailik thaisa twi phaijak kha photo bwjakna bagwi. No. Bwrwi rok amtwiya. Bwrwi rok wansugwi samung tangnai si. Haini bagwi first hingka hingke chwng 2019 o, 2019 o chwng, ang first jokhon no ma'am Pragya chini Boro Kumari no ang logi rimani somoyo. Actually, abo khub tamni sanai, mane, ang first experience ani political background no, hingke jorao ang bono logi riwi je success mankha, abo ani parani bwrwi rokni bagwi, ani parani borok rokni bagwi, ani parani je para villagers rokni bagwi se ang abo success wngo. Ang 100 bai saimano ah jagao ang 100% success wngkha. Hoito Boro Kumari ayang chwng paya phano wngkha ba ono jagao tei tola phano tei all in all chwng tola phano kirijakha, but chwng ah somoyo chini Brahmachara Koloipara sobche age Congress o vote rinai. Norok vote rimani dino bomtwi wngmano no kisisa ang sai khna rwano. Kaisa side hingka hingke opposition party borok jotono karon chini parani borok rok bo kirijago manthai soktai rok de kwmana hwnwi. Hingke tei khaksa wngkha chwng husband and wife. Ang husband and wife chwng khaksa o chwng polling agent tonglaio. Hingke ah jagao protekta borok ni jephuru vote rina thanglaio chwng slip riya diba? Slip rilai khna bele. Abo ani bwkrajwk hinjaknai rok bomo twi hinwi sa. Hamjwksa chwng, hamjwksa tam obo slip tamani bagwi hwnkhe ba, ayang omo tei nwng yago se wngko ridi, vote ridi. Yago rikha hwnkha hwnkhe chini Rajkumari painai, chini ha bubagra je bachamani, boni omoni bagwi si, chini hani bagwi si bo khagrumwi tongo. Bo rinani bo thangkha, hwnkhe buri borok bono yago romwi rina naikha, "Ei buri, ang nini bodla ri rwano." Na, na, na. Ani hamjwksa sao jago si dino jago, ani sao bo. Bwswk jorani bo innocent wngna naidi. Bwswk jorani goli wngna borok. Bwswk jorani bwkha, ba amswk borok, mane asha khlainai borok wngna naidi o bwrwi. Hingke vote ripai phai bo ano sabaikha. Hamjwksa nwng ano chaphari rimani kwbwi kwbwi ni rikha bwle hinwi. Aphuru ani muktwi kwlai phaikha, o kwbwi kwbwi no ani parani borok rok ba belai, belai kheno omo uanama singsa. Hingke tai omono kisa short khe sakha hingke tei kaisa hingka hingke chwng omo chwng snam laimani hingka hingke chini chwng parao, chini parao thangmani phainani lama belai kheno uanama singsa. Chwng actually amhai kwlaiwi chwng bwskango agomani. Chwng yang buya, yang buya, chini ADC elaka o bo kwlaiya kintu chini jaga. Khe ADC ni borok rok hingka hingke sao obo general kwlaio, tei general ni borok rok sao obo ADC o kwlaio. Khe chwng omo hai situation no tongo je a jaga o dubi ka kutta na ghar ka na ghat ka ma hai ta. Hingke amoni bagwi chwng hai phano chini bwrwi bodol rokno thumwi ani parani Brahmachora Kole parani bwrwi rokno thansa khe thumwi 2019 ni, 20 ni June mas hingka hingke chwng kaisa bodol snam laikha, bwrwi bodol ni snam laikha, chini para chwng snam lainani bagwi, chini para thamok lainani bagwi, hingke chini para o chwng tabuk protek Shonibar tei Budbar hingke chwng thansa khlaino, chwng every Saturday and Wednesday chwng thansa khlai samung tanglaio, para snam laio, para thangnani phainani chwng lama no chwng thamok laio, tei chwng actually chwng omo hai samung simi khlainani ya, kwbangma fellowship bo haino tonglaio chwng bwrwi rokno. Hingke ani tini je o jaga o phaiwi TWF song ano o jora rimani ang borokno paiphlaiya hambai ma rwo joto TWF ni adong songno tei oro volunteer songwi tongnai rokno tei o jaga o je kwchang kwchang ni phainai gari phegwi phainai, lengjagwi sokphainai borokno bo haino ang belai belai khe ani khakchangma bai hambai ma rwo. Norok bo lama kwchal phano lengya hai khlai tini TWF no borokni loge samung tangsa khe tangnani bagwi, samung thansa khe tangnani bagwi phaikha. Hingke chini o bwrwi bodol songchamani 2 bosor kakha. First chwng songchamani September 4 last year 2021 o chwng songchao. Aphuru chini sir EM Komol sir thangkha. Hingke bo thangwi chwngno kolai rokni joto chini raida je traditional, chini cultural gan rwchapmung, amtwi khlai chwng kolai rokni jotono porichoi bai khlaiwi chwng o program no chwng khaikha. But this year 2022 again, 4th September o chwng aboni second songchama sal. Ditiyo songchamani sal chwng teisa khlai phikha chini bwrwi bodol rokni. Abo chwng chini bai Monihar thangwi chini o program no belai khe naithothok khlaikha. Hingke ani norokni thani aswkno kok kwcharmani kubui kubui ni bwrwi rokni phan wngkha paiphlaiya phan. Obo kebo phano kebo o swngcharni kunu manwi bai phano tulona khlainani kwrwi. Hingke ang norokno aswk jora kok sawi no ang hambai tei khakchangma yapharwi ani o kokno mwthakha. Thank you so much for everything. Belai khe hambai chini bukhuk borom gwnangjwk Madhusri Koloino, belai khe kha bwchari kok sai kwlang thangkha. Kaisa kami phano chwng thansa hwnkha khe samung kotorno chari mano, obono bo tini sai kwlangkha. Tei chini bwrwini definition abono belai khe khwnathok khe sai khwna rwkha. Thaichino ang annual report pori tongmani kisa porimani ulo chwng bubagrano jora ma rwkha. Tabuk ang kisa bara khlai abo pairi khwnari rwsino. Haino hai ang puila simi poriwano chini 2021 ni 6 June TWF no songchawi bubagra social media ni bisingtwi abono saklai rwo. Obono no chwng bwrwi rok Tipra Motha tei YTF bai khe pal baksa khe observer wngwi samung khlai laikha. 21st September Khumulwng ni Agriculture Hall o first TWF ni general meeting khlaijakha. 18 October 2021 scooty rally ni bisingtwi chwng Delhi Abhiyan no support khlai laikha. Tai chini Central Committee ni seven times chwng monthly meeting songchakha. Oboni bisingo Central Executive Committee ni meeting chwng khlai laikha eight times, aat bar. Tei bubagrani dagimung bai chwng block brumono sanitary pads distribute khlai laikha. Tei November ni 25th AMC ni election o chini TWF oro Aguli ni bwrwi rok belai khe nang, tam hwnwi sak tharwi samung khlai kha, tei chwng bubagrano hamjakmani, chini Greater Tipraland no hamjakmani, nangjakmani aboni mari chwng o election o samung khlai phunuk lai kha. Tei 1st December 2021, Greater Tipraland no chwng support khlai lai chini Agartala o Ujjayanta Palace o tei Agartala ni kwbangma jaga o chwng candle march khlai lai kha tei candle sogwi chwng abono support khlai laiwi chwng kaisa rally khlai lai kha. Tei o Delhi obhiyano chini TWF rok 300 ni simi 350 bwrwi rok Delhi o thangwi o obhiyano participate khlai kha, manjak kha. Tai Ma Khasing Jamatia tai Kiran Kumar Jamatia butharjakmani nobo chwng kha khamwi chini rally khlaimani bisingtwi candle march khlai lai kha Aguli o. Abo hwnkhe December 2021 ni December ni 7th o. Tai December 18, 2021 o bubagrano sak nangya wngmano selengmung phunugwi chwng Patal Kanya ni no bini tongmungno chwng chajakya wngwi chwng abo bo protest rally khlaikha Khumtia Belbari o. Tai FIT abo songchajakmani Khumulwngo o jagao chini TWF Central Committee rok aro chamung phallaimani bisingtwi chini fund ni bagwi bo kisa samung khlai laikha. Obo hwnkhe December ni 20th tai 2021 o. 2nd March 2021 chini salsani seminar khlaijak kha Greater Tipraland no twiwi Manikya Enclave o. Tai 8 March 2022 International Women's Day khlaijak kha chini joto block ono 44 block tongmani ah jaga no chini TWF rok khlai laikha. Tai chini rignai bakjak kha joto block ono. Tei 6 June Foundation Day khlai laikha chini TWF ni. Tai abo chwng joto block ono khlai laikha tai sub zonal ni bisingtwi TTAADC ni bisingtwi khlaiwi 10,000 khe rang bakjak kha. Tai 23rd June Surma election o chini TWF Central Committee tai ayang o je block, district ayang gana gini tongnai rok chwng belai khe sak tharwi samung khlai laikha. Tai 16 August 2022 chini 44 block o seminar songchajak kha. 27 August 2022 o hwnkhe district ni 12 district o seminar songchajak kha. Tai 19 August 2022 o hwnkhe MBB Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur ni birthday celebration khlaikha. O jaga o chini Central Committee rok bubagrani photo phalaima bisingtwi khaiwi bono borom yapharwi chini nok brum brum bini photo no sogwi rwnani bagwi samung khlai laikha. Absuk jora hwnkhe chini report, chini o bisao chwng tamo tamo khlai laikha. Chwng joto district rokno, district ni president tei secretary rokno jora yapharnai, khoroksa khoroksa khlaiwi oro phaiwi borokni o yearly report no rwnani bagwi. Hwnkhe ang tabuk jora yapharnai chini secretary Shibanjali Debbarma tei bini bodol, chini chwng sawi mano obo chini Central Committee ni kaisa bodol, borok kaisa rwchapmung norokno khna rwnai tabuk. Ang borokno o jorano yapharwi rwo. একটু বাড়ান, একটু বাড়ান। Hello, hello. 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 Tumung chini hwnkhe chwng tabuk mwsamung bodol rokno jora yapharnai. Shili Debbarma tei bini bodol song chwngno mwsawi phunuknai. Norok jotono kha logwi naisinglai tonglaidi, chwng teibo chini leaders rokni thani o kok rokbo khna lainai. Chini rwchapmung rwchapnai bodol rok ready wnglai tongo, chwng kha loklai naisinglaino. Borok tabuk norokno rwchabwi khwnarinai. Hello. Phataro je bachai tongnai rok yang bwskango khali tongo, norok bwskango phai achukwi mano. Sakao bo jaga tongkho, sakao bo thangwi mano. Norokno bwskango phainani bagwi koijao. Kwchar rogo seat tongo, bwskango bo tongo. Unakoti district, Kanchanpur district, Korbuk, Sabroom, o district rokni bukhuk songno phataro chamung tongo, chamung naharnani bagwi ang koijao, tei o tamnai nokhlao chaimaya do, nokhlao bo chaimaya, o nukao bo chaimaya, ayang phataro thangwi ma chanai. Hingke chamungni packet oro uro khibiyawi aro volunteer rok tongmani borokno swngwi bo jaga khibinai, khibilai khe chanai. Food committee o je tongnai bukhuk songno ang ayang phataro thangwi chamung yachaknai rokno chubana bagwi ang koijao. Food committee ni je chongjak adongjwk songno ayango thangwi chamung yachaknai rokno chubana bagwi ang koijao. Gwnang kwrwi kunu saya, gwnang kwrwi kunu saya, chwng thwi bai thwi mili lenai, aswkno chini swmai, yak bai yak romlaiwi, yak bai yak romlaiwi. Gwnang kwrwi kunu mungsa ya, gwnang kwrwi kunu mungsa ya, chwng thwi bai thwi mili lai tongnai, aswkno chini swmai, yak bai yak romlaiwi, yak bai yak romlaiwi. Hani bagwi le chwng bachalaina. Hani bagwi le chwng bachalaina. swmai yak bai yak romlaiwi, yak bai yak romlaiwi. Gwnang kwrwi kunu mungsa ya, gwnang kwrwi kunu mungsa ya. Chwng thwi bai thwi mililai tongnai, aswkno chini swmai yak bai yak romlaiwi, yak bai yak romlaiwi, yak bai yak romlaiwi. Thank you. Hakhe hambai belai khe bukhuk Shibanjali tei bini bodol song rwchapmung khwnatok khe rwchabwi khwna rwkha. Rwchapmungni kokthai belai khe nango o jorao. Hai diba na? Ang joto bukhuk sono koio, aswk pal khe phataro thangya khe chini hall khali wngwi thango, tei ayang bhir wngnai. Aboni bagwi ahai khe pal pal khe ta thanglai rwdi. Chini program teibo tongkho. Tai phataro bachaui tongyaui hall o phai achuk phaikha hwnkhe belai khe hamnai. Tabuk chwng mwsamung nainai Shiuli Debbarma tai bini bodol song chwngno mwsamung mwsai phunuknai. Yango phataro tongnai rok bai norok jotono yang phaibaidi, bukhuk song yang phaibaidi, achukjaknai jaga kwbangma tongo. Tabuk Shiuli Debbarma tei bini bodol song mwsawi phunuknai. Chini volunteer rokno koijao, volunteer rok norok jotono ai phataro tongyaui bisingo phaidi, yango bisingo borok rokno achuk rwnani chaitokdi. Chini seat rok khali wng tongbaikha, aswk borok kwbangma tongmani, phataro bhir khlaiyaui oro. Ayang seat khali wngkha ba hwnkhe ang o dais o achukjak chini borom gwnang adongjwk songno ino thana bagwi se koisinai. Ayang o khali tongo khe mwsamung rokbo norok kaham khe naimaya wng sinai. Ayang tola o thangwi achuk lai sidi. Chwng chini bwskangni seat no chini madam songno rwano ang koinai. Bwskango chini president, chini working president, tai chini advisor chairperson bo thangwi tongo. Hwnkhe borokno puila bwskangni chair no borokno kisa yakarwi ukulokni chair o norok achukjagwi. Samung tangnani. Baksa ba damra tidi, baksa ba langa hordi, baksa ba kasleng khadi. Phaibai di joto bayaro. Thangna jora sophaikha. Phaibai di joto bayaro. Chini samung tangnani. Baksa ba damra tidi, baksa ba langa thoti, baksa ba kasleng khadi. Phaibai di joto bayaro. Swkangni samung ulo khelai khe samung no khelai baya. Swkangni samung ulo khelai khe samung no khelai baya. Swrapsa phano nangya. Phaibai di joto bayaro. Chini samung tangnani. Baksa ba damra tidi, baksa ba langa hoti, baksa ba kasleng khadi. Phaibai di joto bayaro. Chini samung tangnani. Baksa ba damra tidi, baksa ba langa hoti, baksa ba kasleng khadi. Phaibai di joto bayaro. Belai kheno hambai, chini bukhuk Shivli Debbarma tei bini bodol song aswk naithothok khe mwsai phunukha. Kaisa saklaimung, ayang phataro chamung bangchakgwi tongo. Unakoti district ni 42 jon bwrwi rok bumung joma rijak aro register khaima jagao, haiphano borok token maliya. Borokno ang koyo, ayang o chamung rwma jagao thangdi, norok nadi, norok Unakoti ni hinwi sadi, norok hakchal ba, norok swkang mannani nango. Ang puila ono saka je Unakoti, Kanchanpur, Korbuk, Sabrum, borokno swkang charigradi, tai yang gana gini ni chwng teisa ulo chalaiwi twrwk twrwk khlai lai. Chamung o aswk bhir khlaiya hwnkhe chao, karon chini hall se khali wngwi thangkha, ayango hwnkhe himlaina phano lama kwrwi kha. Aboni bagwi ang jotono no koio, norok puila Unakoti tei Kanchanpur no jora rwgadi, yango Sodor, Charilam, Takarjala, oborok norok ulo thangdi. Volunteer rokno ang koio, norok thangwi ayango kisa chabwi maya wngwi tonglaikha, norok kisa thangwi chapgadi. Unakoti, Kanchanpur, Sabrum, aborokno swkang jora rwgadi, Unakoti, Sabrum, Kanchanpur, borokno swkang jora rwgadi, borok swkang chawi thangna thung, oboni ulo tei kubun block rokno jora rijaknai. Tabuk district ni report najaknai. Puila o je hachal ni district ni bukhuk sok tongo, borokno jora yapharnai. Kanchanpur ni tola tong. Kanchanpur district ni president, secretary borok tongkha hinkhe phaimano report rwna bagwi. Kwrwi hinkhe chwng Unakoti no jora rwnai. Unakoti ni president ba secretary bongni report joma rwphaina bagwi. Oboni ulo Dhalai, Dhalai district ni president, secretary sabo tong, borok phai je ba kaisa report rwphaidi. Dhalai, kwrwi da? Korbuk ni, Korbuk district ni, Korbuk district ni district president eba secretary, Sabrum, Sabrum ni district president eba secretary, Amarpur, Korbuk rokni hinkhe riliya hinwi thangkha, nakardi borok jora kwrwi kha hinwi borok thangsinai phung 5ta ni simi ongkhormani hinwi ani thani permission sanwi borok thangkha. Amarpur ni tola tong Anita Jamatia, Amarpur ni district president thangwi paikha. Charilam ni, Charilam ni district president, Kuno district president secretary bo kusi kwrwi kha. Sodor ni, Sodor ni district president tola tong Nupur Debbarma, bono jora yapharo. Sodor ni district president, Sodor ni district president Nupur Debbarma. Agartala ni district president ready. Hingke chwng tini Agartala ni simi se khwnana kwlai. Thai jotono thangbaikha. Hingke Agartala ready tongo hingke chwng Agartala ni district ni report khwnalaino puila. Hingke tabuk Sodor ni district president Nupur Debbarma no jora yapharjago bini o bisani report sai khwnaina bagwi. Hambai jotono no. Tini chini sara Tripura ni TWF ni Rajya Sonmilon. O Rajya Sonmilon o phai sokphaijak chini TWF ni president no ani khulumung, tei chini TWF ni working president, vice president, secretary, borokno bo ani khulumung yapharo. Tei oro phai sokphaijak chini TTAADC ni Simnani MDC sir, borom gwnang Robindra Debbarma, bono bo ani khulumung. Tei chini advisor committee ni advisory ni president, vice president, tei bongno bo chairman, tei bongno bo ani khulumung. Tei chini 12ta district ni president, vice president, secretary, tei member rokno bongno bo hamjakma chai chibai. tei 587 block ni president, secretary, borokno bang tei ani hamjakma tei chibai yapharo. Ani Sodor district o hwnkhe pasta block tongo. O Sodor district o pasta block chini puila hwnkhe 1 nong Simna. 1 nong Simna o hwnkhe chini jaga o hwnkhe 1 nong Simna block. Chini 1 nong Simna block o hwnkhe chini 21 ta VC tongo. O 21 ta VC o chini primary committee tei booth committee rok khajak tei ekta tei koyekta baki tongo o jaga o. Hwnkhe booth committee joining program rok hwnkhe chwng Tipra Motha, YTF, TWF miliwi khlaio. 2 nong Bamutia. 2 nong Bamutia o hwnkhe chini, aro hwnkhe chini 20 ta, duita hwnkhe VC tongo, tei 20 ta hwnkhe chini JP. Jaga o chwng chini je VC duita hwnkhe to chwng khlaijak kha, tei o JP o hwnkhe chwng habwi maya kho, tamo hwnkhe jaga hwnkhe chini besibak alada dophani borok tongo. Oboni bagwi chwng aro hwnkhe kisa communication tongni bagwi habwi maya kho. 2 Mohanpur, Mohanpur block, 2 nong Mohanpur block. O Mohanpur block hwnkhe chini 10 ta VC, o 10 ta VC ni bisingo chini joto jaga no primary committee khajak kha, joining program bo khlaijak kha chini Mohanpur block o hwnkhe. 10 Majlispur, 10 Majlispur o hwnkhe chini jaga hwnkhe soita VC tongo, tei duita JP tongo. Jaga o bo chini primary committee, booth committee rok khlaijak kha joto jaga no, tei joining program bo naharjak kha jaga o. 11 nong Mandai, Mandai block o hwnkhe chini 26 ta VC tongo. O 26 ta VC o chini total 28 ta, JP duita tongo, obo bai hwnkhe 28 ta o chini VC hwnkhe 26 ta. Jaga o chini tei primary committee to chwng motamuti khajak kha, tei koyekta baki tongo. Tei aro to double ward, single ward tongo chini jaga VC kwbangma. Aboni bagwi chwng koyekta tei VC ya tei koyekta baki tongo. Obo bo chwng khajaknai. Hwnkhe chini total ani pasta block ni bo khlaijak kha. Hwnkhe Sodor District Committee ni o total chini khlaijak kha. Chwng jaga o hwnkhe district kwbang, district pasta o chini VC bo VC kwbang, VC kwbang no khlaijak kha. Chini khaiya to kom no tongo, tei koyekta se tongo. Tei chwng 11/1/2022 o hwnkhe chini seminar khlaijak kha, Sachindra Memorial Hall, Letunga, district tei block no twi chini swmai tangmani panda. Ba swmai tangmani panda bai one day seminar chwng jaga khlaijak kha. Chini pasta block no twi district program. 6 tarik 3 mas 2022, Mandai Khorang Hall o chini seminar panda, Sodor district ni sinimung panda khlaijak kha jaga one day seminar. 27 tarik 9/2022 o hwnkhe chini Khorang Hall o no Mandai one day seminar chwng tei khlaikha. Jaga o bo 23 tarik 7/2022 o chini Tipra Mothani TWF, YTF one day seminar Hezamara committee hall o khlaijak kha. Obo wngkha chwng Tipra Motha, YTF, TWF miliwi chwng jaga seminar khlaijak kha, salsani one day seminar. Tei obo hai khe mang chini teibo kwbangma jaga khlaijak kha. Hai phano chini hwnkhe VC kwbang, tei block bo kwbang. Oboni bagwi total wngwi tei chwng protiti chini foundation day bo khlaijak kha chwng, International Women's Day bo chini Mandai Khorang Hall o khlaijak kha. Obo hai kheno kwbangma chini Sodor district o khlaijak tei koyekta tongkho, obono hwnkhe chwng koyekdin pore parinai. Ani report hwnkhe tini aswkno tei block ni to kwbangma tongo, block ni report hwnkhe chwng aswk kwbangma ba kebo somoi nanai, oboni bagwi ang bisi wngya, chwng dorkar nang hwnkhe kagoj joma rinai, o kagoj no oro naiwi mano, chini bwswk je primary committee khajakha, bwswk chini seminar khlaijakha, protiti block o, obono hwnkhe ang kha khaio aswk kwbangma sana hwnkhe belai somoi nangnai, oboni bagwi kagoj phano joma kwlang mano, ani wngmung aswkno tini ni bagwi jotono khulumkha, Bubagra ayuk lokthun, TWF ayuk lokthun, Greater Tipraland daitino manthun, jotono hambai. Hambai, Bukhuk Mukut Debbarma, bini Sodor district ni report khwnari kwlangkha. Tabuk ang jora yapharnai Bukhuk Reshmi Debbarmano, bo Unakoti ni block district president, bo Unakoti district ni report pori khwnarinai. Khulumkha. Chini puilano chini party ni kwtal president juk chini bai Sapna ani khuluma yapharo. Tai chini party ni chairman, jotono tai party president, chini central committee ni president juk songno, tai bo joto district ni phainai president, secretary, block ni president, tai chini Tipra Motha ni TWF ni YS songno, bukhuk songno jotono ani tabuk diba jorani hamjakmani tai khulumani yapharo. Ang puilano ani Unakoti district ni ani tamo tamo thangnai salo khlaijakha. Moni ba kok thaisa thainwi ang sai mari mano. Jodi nangkhai details ang kwlang thangnai, jora kaisani bisingo. Chini puilano Sajatino district committee khamani 2/5/2022 o, bini slai kisa si ulo o chwng khajakha. Chini jehetu district bo hachalo communication kom ni bagwi, obo tei khlai kisa chalwi khajakha. Moni pore chini aro first time TWF ni seminar khlaijakha. 2/8/2022 o, mo hwnkhe chini Deputy CM, puilani chini ex party president bai Sindhu Kona Jamatia thangkha, chini tabuk kwtal president juk bai Sapna borok bo thangjak, Deputy CM bo thangjak. Oboni pore chini TWF Foundation Day khlaijakha district level, mo bo chwng 360 tarik nai prai charta block tongo, ano oro aphuru chwng seminar khlaiwi chini Foundation Day ni bwkhaktwi chwng rignai distribute khlaijakha charta block o. Hingkai tai chini aboni pore chini sanitary pads baknani salsa chwng kotor khlaiwi seminar narwgwi abo chini Central Committee ni working president chini bai Monihar Debbarma chwng thangwi chini aro chini nuhurmung bai, naharmung bai, jotono thangwi manjakha. Hingkai YTF ni chini sir songo, chini district ni president songo thangkha, party president songo. Hingkai aboni ulo kaisa block, block wise chwng charta block o waisa waisa khlaiwi one day seminar khlaijakha. Abo wngkha thangnai mas ni bisingo no chwng khlaijakha chini abo joto All Tripura khlainani hinwi Central Committee ni dagimung bai, baisongni dagimung bai. Moni pore ang tai jeta social work khlaimani khe chini Bayana Chandipuro kaisa sak hamya kha chini bukhukjwk, bo phaiwi Kherangbar hospital o tongmani pore chini party theke je rang khoksa khoknwi chwngno bubagra chubachu rohormani block block o, obo bai bono hachal phatar haste o rohorwi chwng kaisa bono chubachu rijakha kotor khlaiwi no, moni bagwi belai no hambai bubagrano bo. Hingkai chini MDC ni samani biphai bwkhaktwi bo chwng kotor kotor khlaiwi kaitham jagao chwng chubachu rikha, khali abo chini bukhuk songni bwsai eba bukhuk songno treatment khlaina bagwi Delhi rogo rohorjak ani district o. Hingkai ang tabuk ani block ni report no kha ang nije riyano hinwi tongo, mo wngkha block ni report. Hingkai tini jokhon jora kese joto block no kaham khlaino seminar choli tongo, primary committee charta block ni moddhe soita primary committee bo khaka borok. Hingke block president rok bo phaijak nani tabuk naikana duhunjak ba phataro jotono thangbai kha. Hingke ani district committee ni social work bo sajakha, seminar sajakha. Moni bisingo chini tai Phainai bwskang salo chwng teibo kaham khlaiwi chini district no rak rina bagwi ang sak sak bo chaitongnai, ani president, chairman, chini working president song bai salaiwi ang kaham khlaiwi teibo chini warriors rokno bubagrano hamjakna bagwi kwbang khlaiwi kobogwi ang thansani mario tubunani chaitongnai. Mo sawi no ani thaisa thainwi ani report aro ang pairikha. Hingke jotono no sari kaham, bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, Bwrwi Bodol TWF ayuk lokthung, jotono khulumkha, hambai. Hambai bukhuk Reshmi no, belai kheno khwnathok khlaiwi bini report no sai khwna rwkha. Ang koina muchungo, thaisingo chwng chini bubagrani kok khnakha. Bubagra tamni sa, bini kortobbo, bini khlaithai, chini Tiprasarokno thansa khlainani, chini Tiprasarokno mwthangnani hinwi sao. Tai oboni bagwi bo nangkha hwnkhe bini rajbari phano phalnai, bini buma chini rajmatani rangchak richakno phano phalnai hinwi bo sai tongo. Omo mane tamo, bini je tong kwrwi jotono ribai suknai hinwi samani kok. Tini chwng mai phatisa jodi no ma chalangya hwnkhe chwng bwkha bainai ya. Sala, chwng tini kha bainai ya sadi. Chwng tini oro registration fee 30 taka rimani no chuo. Oboni bagwi chwng mai chanani hinwi chwng sannai. Obo chini phan, chini samung khlainani bubagrano loge rinani bagwi. Tini ni chini o program charina bagwi se chwng 30 taka oro narwk laio. Obono kebo jodi bwkha dukha nangjakha hwnkhe, chwng chini tini o program o phaimani obo tatal. Bubagra se sao, ani bwskango bubagra long live hwno, uklogo hwnkhe ano wngkha suri rwo hwnmani obo wngnai. Tini chwng salsa mai chaya thang phano chwng thwiglak. Chwng bubagrano loge rwna bagwi mai chaya phano thangnai. Tamo hwnjai? Hambai bukhuk song, ang norokni thani o spirit, o kok, o phan khlana muchungo. Tini salsa mai ma chaya thang, mai ma chayawi thang phano chwng thwiglak. Tamo hwnkhe chwng chini thansani marino chwng tini omo hai khe phunugwi mano. He diba? Chwng khoroksa khoroksa mwtai khlaina hwnwi, surina hwnwi, salsa mai chaya rok bo tong le. Amo hai khlaino tini chwng hachani phai phano, Bongaichukni simi phai phano, mai ma chaya thang phano chwng kha dukgo nanglak. Abo hai teibo kotor jonosabha o chwng phainai, ma chaya thang phano chwng teibo bubagrano loge rwnai. He diba? Hambai. Ang kebono ta cha di, chayawi thang di, o kok saya. Je kulokmani borok ma chanai, ang bar bar sai tongo, Unakoti, Kanchanpur, Korbuk, Sabrum, Dhalai, aborok to hachalni ba, borokno swkang chanani rwgra di. Token kwrwi phano ang o food committee o tongnai bukhuk songno koijao, token kwrwi phano borokno chanani rwdi, borok registration khlaijak. Khlaijak ya phano borok hachalni phaima ba borokno chari rohordi. Chwng jara gana o tongnai, chwng tini chalaya phano tongnai. Hingke aboni bagwi ang bukhuk songno norokno ang nakar sanjao chini committee ni wngwi chwng TWF ni wngwi nakar sanjao chwng aswk borok kwbangma phaino hinwi kha chongmani ya, chwng 2500 borokni bagwi chamung ready khlaimani abo khulokya hwnkha hwnkhe norok kha ta koijabadi, bwkha ta baijabadi, chwng o mai phatisani bagwi TWF khlaiya, o mai phatisani bagwi chwng aswk hakchal khlaiya. Chwng bubagrano hamjago, chini Greater Tipraland nango, abo se chini kok, abo se chini naharmung. Hai diba? Hambai. Hingke ang tabuk chini Agartala ni district president no jora rinai, bukhuk okra Sumita Debbarma no bini Agartala district ni report pori khnarina bagwi. Jotono no khulumbai kha, tini sara Tripura ni state level conference wngwi tongo. O conference o phai manjak phaikha chini ha bubagra, chini bubagra Pradyot Kishore Manikya Bahadur no ang puila khulumo. Hingke tai oro phai manjak phaikha tini puila chini TWF ni president, borom gwnang je Swapna Debbarma bono bo ang belai khe hambai ma rwo, tini bo tini kwtal president. Hingke tai oro phai manjak phaikha chini working president sir Jona, hingke bono bo belai hambai ma rwo, khulumung yapharo ang bono. Hingke central ni advisory chairman, Borom gwnangjwk Pabitra Bhakti Jamatia bono bo ang khulumung yapharo. Hwnkhe tai oro joto central ni secretary joto phai manjak khainai secretary, members rokno joto chini oro phai manjak khainai 12 ta district tai 44 ta block ni sengkrak jwk rokno ang belai khe hambai ma rwo, tini oro aswk kwbangma borok phai manjak khaima bagwi. Hwnkhe tini ang chini Agartala district ni ek bosoro tamo khaikha abo ang kisa sai khwna rwnai. Agartala district committee o 25 jon, district khajaka, block hwnkhe khe duita, Agartala block tei Khairpur block. Hwnkhe primary committee o 11 ta khajaka Agartala block o, London Nagar primary committee, Bonmalipur primary committee, Abhay Nagar primary committee, Baki Abhay Nagar primary committee, Burkhagosti Sangli Bazar primary committee, AD Nagar primary committee, Krishna Nagar primary committee, Borjala primary committee. Hwnkhe Khairpur o hwnkhe tinta block khajaka, West Radha Mohanpur primary committee, Durga Chowdhury primary committee, Radha Mohanpur primary committee. Hwnkhe booth committee khajaka atta. Hwnkhe Agartala block o booth committee khajaka London Nagar, Bonmalipur, Burkhagosti Sangli Bazar, AD Nagar, Krishna Nagar, Abhay Nagar, Bati Abhay Nagar, Borjala. Hwnkhe Khairpur block o booth committee khajaka West Radha Mohanpur, Durga Chowdhury Para, Radha Mohanpur. Hwnkhe tabuk teibo kwtal khajaka. Haiphano ang abo aswk Dosram Para rogo hwnwi ani Khairpur block ni Dosram Para o chaita ward tongo, aro primary committee bo khajaka, Bardhaman Thagoro bo primary committee khajaka, aro satta para tongo, aro joto jaga no primary committee khajak. Hwnkhe district committee ni 2021 AD, May 2022 AD. Hwnkhe ang o district committee o puila 19/8/2021 o Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya achaima salno chwng puila palai laikha Dosrot Bhavan o. Hwnkhe tai Khumulwngni IS conference hall o Agartala district committee song puila bubagrano twiwi program khlai laikha, aro AMC election ni pachjon prarthi bachanai rok bongno bo chwng twi porichoi rwjakha. Hwnkhe AMC election o chwng dur ke dur chini Agartala district song mane gonona, vote gonona porjonto chwng chini bukhuk song oroni warriors rok belai khe samung kaham khaikha. Agartala district ni bukhuk song warriors rok. Chini Agartala district ni bo Delhi obhijano kwbangma borok thangkha. Aro ni phirogwi chwng Marka Singh Jamatia, tai khoroksa ang bini bumung pogwi tongkha. Bini thwimani no chwng rally rok khlai laikha, chini district ni bo aphuru kwbangma borok thangjak. Hwnkhe Sangli Bazar, Titi kami o Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya ni achaima din no chwng palai laikha ani district ni Sangli Bazar primary committee o, aro chini ha bubagra Pradyut Kishore Manikya bo manjakha, hwnkhe chini TTAADC ni MDC borom gwnang Sir Rabindra Debbarma bo a jaga o manjak phaikha. Hwnkhe tei chini working president borom gwnangjwk Binarani Debbarma bo a jaga o manjakha. Abo 13/12/2021 o. Hwnkhe Bonomalipur primary committee bubagra, bukhuk jwk song. Ani district, Agartala district ni Bonomalipur primary committee ni kaisa Kola Bagan Uttor Joynagar o bini bahano blood cancer wngwi aro 10,000 donation rang chubai laikha borok. Abhay Nagar primary committee ni chini kaisa warriors Kobita Debbarma, bo brain stroke wngwi GB haphangno bo borti wngma bai bono bo 29/12/2021 o chubai laikha. 13/11/2021 o Tipra Mothani President Sir Bijoy Rangkhol ni dagimung bai Dhalai district o GB Sakham nogo rang Nandannagar Primary Committee ni bukhuk song 3500 rang chubai laikha. 24/2/2022 GB Sakham nogo a jaga bo chubai laikha, hingke 18/4/2022 GB Sakham nogo gom warjagwi Agartala district ni bukhuk song warriors rok Mosumti Reang no rang chubai laikha. Hingke teibo chini Agartala district o chwng Bubagrani foundation, ar Bubagrani foundation day o chwng chini TWF foundation day o chwng Dosram Parani, Dosram Para o Bubagrani statue bwskango chwng foundation khlai laikha, hingke adino chwng Kherongrai hospital o bo chwng chamung kisa chubai laikha. Hingke teibo chini Bubagrani achaimani dino bo chwng Korbung hwnwi kaisa jati, a Korbung para o chwng thangwi a jagani swrwng nogo, rwng swrwng nogo khata, kolom, sati tai aroni bukhuk songno bo chwng rignai rok bagwi laikha. Tei bo chini Agartala district o samung khaikha, haiphano kisa jora kom ba, ang aswk pura sawi maliya. Ani bagwi nakar baidi, aswk sawi no ani tinini report no ang mwthagwi rijakha, jotono no hambai, khulum paikha jotono no. Jotono no hambai. Tini chwng second State Annual Conference je khlaimani TWF ni. Oro chwng kok kwbangma no khnalaikha. Kwbangma khnamani bisingo chini Bubagra je chwngno je message rimani, o message riphuru chwng jotono yapha bo aswk khorokta, khorang bo aswkno tisalaikha, chini bo khoklaikha. Bubagra thangmani pore chini ma, chini joto je, chini je joto seat tongma jotono khali wng thangkha, maximum no. Tei chwng Bubagra samani kokno norok nichoi abono follow khai tongkha. Yang bwskango khai Bubagra ayuk lokthung, ukulok khai suri bai suna naio ma hai. Ang joto tini oro jara phainai rokno, joto district ni phainai rokno, chini bukhukjwk songno ang koijao, norok chamani jagao thangwi je system khlailai tongwikha, abo kintu buino khura kirimani khlaio. Bui nuknai, nono photo tisanai, norok kahamni bagwi da phai, hamyani bagwi da phai, nok chanani bagwi da phai, obo hwnjagwi mano chwng. Boni bagwi kaisa system tongo. Chwng boni bagwi je hachal aichuk bachai jara phainai, Unakoti tai Kanchanpur, Sabroom, Korbuk, borokno swkang mai charwnani uansukmani, aro jodi no jottono thangwi chwng Sodor nanglaijak Agartala bai. Chwng swkang thangwi jodi chwng no rang chariya khe rang sani tongwi khe abo sabno phwrwng. Sabono phwrwng. Chwng chini borok phaimani over wngkha. Chwng jotono list rwino phainani kok tongmani. Haiphano jotono phaina muchungjago phaina phuru khai. Aboni bagwi ang nokno yakung rom ya, yak rombo. Nokni thani ang onurodh khlaio. Norok aswk utsringkhol tangjabai di, tongkhai chanai, kwrwi khe chwng nogo phan thangwi chalainai. Aswk jora twi sacrifice, sacrifice ni kok sawi jodi no, bo khai hachal ni borok chakha hwnkhe se hor koita somoi phaimani norok uansugwi de nai. Boni bagwi phaidi, norokni nogo sogwi nai. 7ta ni swkangno borok 12ta ni somoi se para sogwi nai. Bukuri bo uansukni ta. Ang sakno hamjak twino, buino bo hamjakna nangnai ble na. Ani sak dukhu wng twino, buino dukhu wng thok ba tongdi. Chwng aswk kok khwnatok khwnakha. Bwskango chwng jesa phano wngthok, chwngno jesa khe phano nini bisio bo chwngno 100 ni bising 90% chwng seat chwng dokhol khainai, 90% village committee chwng dokhol khainai. Tini Dhananjay Tripura MLA yakarwi khana chini dolo phainai, yapha apti rok chwng norok tai koyek din pore tei MLA phainai, norok amo khe uansukya. Boni bagwi ang onurodh khainai, jara ganani bororok, gana district ni tongnai jotono taisa no oro hapai bai. Jotono ang onurodh khainai, jotono hapai bai. Haino hai ang jotono no taisa koinai. Sodor district ni joto bukhuk song bisingo hapai bai di. Sodor district ni joto bukhuk song please norok bisingo hapai di. Chorilam district ni bukhuk song norokno bo ang koinai, norok phataro tongkhai jotono bisingo hapai di. Takarjala district ni bukhuk song norokno bo ang koio, norok bo bisingo hapai bai di. Chwng nangkha khe teisa order le phano chalai ta, chwng le khe gana ba. Je hachalni borok chawi thangbai thu. Tai o jaga omohai khe usringkhol khlaiwi je chwng chamung sanlai tonglaimani obo tam hwnwi chwng buma rok thaisingo chini bukhuk Budhusri chwngno aswk khe khwnatok khe chini bwrwi rokni definition no sai khwna rwmani obo ereng hai wngwi thango. Ang norokno jotono koio, ang khe yak jor khai norokno ang koio, please norok bisingo hapai bai di. Chwng chamungni bagwi phaiya. Tini jodi no norok omo hai khlai khe chwng next time o chamung kwrwi program se chwng ma khlai lai sinai. Chamung tongwi jodi no chini chamung chanani thangtani o chini program no chwng chengwi maya ba chini program no chwng continue khlai maya hwnkhe chwng chamung kwrwi program se ma khlai lai sinai. Tei bubagra omo hai chini hall o borok kwrwi nukha hwnkhe bubagra bo bwkha thwijaknai. Ang oboni bagwi joto bukhuk songno Sodor district, Takarjala district, Chorilam district, tai Agartala district ni joto bukhuk songno sao, norok jotono please bisingo phaibai di, chini chair kwbangma no khali tongo. Je hachalni bukhuk song borok train romna nangnai, tei borok hachalo thana nangnai, borokno chwng ri rohorgranai. Dhalai ni rok bo thangwi mano. Dhalai rok bo chawi norok thangdi. Please, norok indiscipline ta wngdi, chwng buma rok, chwng se discipline phwrwngnai rok. Tini ani se okra rok kwbangma no oro tongo, ani se kusu rok bo tongo, ang norokno koijao, please, o nuka o kuplung wng tonglaiyawi, chwng o jaga o bisingo hablaiano, achuklaiano, chini leader rok tongo, chini tabuk tei bisa chwng bahai khe samung khlainai, bwskango chini assembly election tongo, aro chwng bahai khe samung khlai lainai, kwbangma chini bukhuk song, chini kwbangma takhuk song tabukbo thansa o phaiya khu, borokno chwng bahai khe tubunai, tamo samung bwtang nahanai, oborokno chwng khwnalaiano, chwng law and order no bahai khe chwng palon khainai, o kokrokno chwng swrwnglaiano. Phaidi, chwng swrwnglainani kwbangma tongo, salainani kwbangma tongo, kok chaplainani kwbangma tongo. Chwng chamungni bagwi hai khe thangwi tongkha hwnkhe, tini chini o conference obo chwng tamni ereng ereng wngwi thangsinai. Ang omoni bagwi norok joto bukhuk songno phataro je bachalai tongnai, norokno ang koio, norok hall bisingo phaibai di. Tamo hwnkhe ayang chamung bwkhago aswk khe borok bangkha, chamung baknai rok sida se lengna nai tongbaikha. Abo hai khlaiwi chwng wng maya. Hwnkhe chwng chamung stop khai rwsinai, tei program bo chwng stop khai rwsinai. Omo hai khe kunu conference wngwi maya. Chini bubagra chwngno bwswk khe poito khlai, chwngno bwswk khe hamjak. Buma rokno thaisingo chwngno aswk khe bolai kwlang thangkha, phiya ba chwng tabuk abo ereng ereng. Bubagra ongkhorwi thangkha hinkhe no abo tamo ereng ereng hai wngwi thangkha. Bini kokno chwng borom rima se kwlaiya. Bubagra thaisingo sao, bwrwi rokno nai swrwngdi hinwi. Chwng jodi chamungni bagwi ayang bhir khai tongwi thangkhai, sabo chwngno tamo swrwng sinai? Chini conference chwng tabuk bo teibo kok khnana rok tongkho, chini samung bwtang teibo tongkho. Ang haino hai koinai, norok jotono bisingo hapaidi, chwng khoroksa khoroknwi khe chini conference no chwng khlai maya, norok jotono nango, chwng bishes khlaiwi o gana ginini Sodor, Takarjala, Chorilam, Agartala, borokno ang koinai, norok at least tongdi, hall bisingo chini program no chwng continue khlainai. Tabuk ang jora rinai Amarpur District President no, Anita Jamatia no, bini report sai khwnaina bagwi. Jotono sari kaham. Chini Amarpur political district o tinta block tongo. Ompi, Amarpur tei Matabari. Chini Amarpur o 22 ta VC tongo. Tei Ompi o, Amarpur o khe 18 ta tei Matabari 10 ta. Chini bwrwi rok taklai ni bo chwng chini bwrwi TWF ni bisingtwi khaiwi chwng kwbangma manwi rok bo baglaikha, sanitary pad tei rignai tei sub zonal hai tei sok phaimani gunda rok bo baglaikha. Tei oro bisingo chini je tinta block ni under o je VC tongmani o ward ward o bo chwng kwbangma primary khaka. Haiphano ang tini bono report khe romani ang naikha. Haiphano report borok pura clear bo wngsokya kho ba, haino bono ang romaliya. Tei bo haino chwng je baki tongmani tabok bono clear khainai tei primary bo thung ward o no chwng khagwi tongo tabok. Hwnkhe tei chini district ni hoite bo haino chwng chini thung block, tinta block ni twi no chini je chukya tongmani, osubida tongmani rokno chwng kwbangma no kisa yak chuba laimani bo chini bwrwi rok bisingtwi tongo. Chwng tei bo haino bwskango bo haino omo hai khe nwng khailai thangnai hinwi uansogo. Haino ani kok aswk no chwng jotono no khulumbai ha tei TWF ayuk lokthung, bubagra ayuk lokthung, hambai. Hambai. Chini Amarpur District President Anita Jamatia no. Tabuk ang kisa kok narwkna bagwi jora yapharnai chini Tipra Mothani leader borom gwnangjwk Ati Jamatia no. Kok kisa narwknani bagwi ang jora yapharo. Bo bo district ni president, secretary rok report rwnani baki tongkho, norok yango phaidi, yango phai ano report rwphaidi. Acha, Takarjala district ni president bo phaikha, hwnkhe bini thani chwng report khwnalai nalai. Jotono dibor kaham, tei sari kaham. O, tini chini puilano ang o pandani, chini madam, haiya khe ba chini sabhapati pandani bono ang hambai rwo, tei chini bubagra oroni kutulwi thangjak phano bono belai khe khulumo, tei bwskango chini bubagra ayuk logwi tongthung hwnwi ang chini sabhapati ni onumoti nainai ang kok thaisa, chini reporting, chini Takarjala political district ni TWF ni no ang reporting rwnai. O chini Takarjala political district Puila jephuru khajago, aphuruni thekeno chwng mas maso chwng chini bwskang, mane mas ni 11 tarikh o hwnkha hwnkhe chwng monthly meeting suru khaio. Monthly meeting suru khaimani yagulo hwnkha hwnkhe chini kwbangma program tongo, kwbangma program tongphino chwng chikon chikon ang matter kwbangma nang sagla, ang short sanani chesta nanai. Chini International Women's Day tei kaisa Foundation Day, aboni rokno simi ang sanai. Tei chini block o chwng, ani block tongo, ani Takarjala block ni under o, district ni under o tongo charta block, Kilabangma block, Takarjala block, Gulagati block, tei Kakrabon block. O Kakrabon block o tongo pachta VC, Kilabangma o tongo 18ta VC, Gulagati block o tongo ani 15ta VC, Takarjala o tongo 29ta VC tongo. O VC o jotono ang naikolwi samung dagi khlaiwi tongo. Tei ani o district o je chwng monthly meeting khainai je chwng rang puisa kisa kisa chwng khatilaimani abo bai chwng ani district ani charta block ni under o ang sak sori hamya rokno 27 jona no chwng mane tamni chubakha, sak hamya tongnai rokno ang kwbangma bumung mention khaiya thangla. Tei chwng sudu rang bai simi chubaya, chwng phan bai bo chubao, tei chwng phan bai simi chubaya, chwng joto jaga o no chwng ma nungya ma chaya abo hai rokno twi rok bo bakjakha. Chwng omo hai kheno samung khai tongo. Chini bwskangni VC election ni bagwi bo chwng clear chwng sai mano. Ani charta block no jotono motamoti clear. Baksa jaga kisa misa beta khaijak phano chwng borokno flag khai tongo, chwng borokno nai tongo. Ani PWM ni bisingtwi hwnkhe ang srai srai o VC election ang pass wngnai hinwi ang kha kao, chwng kunu bwkhao kheptangwi uansukna kwrwi srai srai chwng pass wngwi thanai. Chini bubagrano chwng logi rimani 2023 hwnwi chwng kha kao. Ang tei kolok kok saliya, tini belai no lenglaijak, aboni bagwi kwbangma reporting tongo, ang sana muchung phano ang sana muchung liya. Mane sanani jora kwbangma mayani bagwi. Osongno ang sanai jotono no hambai tei khulumbai kha, chwng jotono kaham kwrwng khe no kiphilaiano, oboni Isor ni thani chwng chini sate sate chwng uansugwi surilai chwng thanglai. Osongno hambai. Tabuk o jorano yapharjaknai chini Teliamura district ni report sanani bagwi Secretary Dinomala Debbarma no. Nirumala Debbarma. Jotono no hambai. Ang chini Teliamura district ni wngwi bisani je wngmani report rinai. Chini TWF district committee khajakha 26 July 2021. Tarpore chini district meeting khaijakha bisao sudu aat bar khaijakha. Tarpore chini Teliamura district o tinta block tongo. 27 Kalyanpur, aro tongo 11ta VC, tarpore tongo 28 Teliamura, atta VC twiwi, tarpore tongo Krishnapur, 29 Krishnapur, aro tongo 12ta VC. O protekta VC o joto jaga no primary committee bo thik moto khe khwlaijakha, tarpore booth committee rok bo khwlaijakha. Hwnkhe aboni yagulo chini district committee ni thangkhe one day seminar rok bo khwlaijakha, tai block ni bo seminar rok khwlaijakha. Emne chini district motamuti tamo hinani kisa noromo wngwi tongo tabuk. Ang abono jotono madam songni bwskango sai khwna rwnani muchungo ta chini district je tabuk tangwi norok wngwi tong. Chini district president bo samung rok tangya. Mane chwng bai kunu communication bo kwrwi, kunu jogajog kwrwi, phone khai bo phone receive khaiya, mane chwng kunu phansi maya bini. Hai phano chwng je oro 10 jona hai rok tongo, secretary rok koyek jona tongo, tei baki borok chwngno kebo mane support rinai kwrwi, chwng o 10 jona twi no chwng mane chini samungno chwng kaham khe khlai tongo, emne khlai bo thangnai chwng. Mane je mansa chwng chaitogwi tongo kaham khe khlai thangnani bagwi. Aboni Haiphano ang madam songno sanani muchungo chini district committee rokni bagwi tamo khaiman. Chwng tamo khe kaham khaiwi, tamo kwrak khaiwi samung khainani muchungo. Jehetu chini o je gap tongmani rokno tamo khai fulfill khaiman aborokno kisa borokno koi rithung madam songno. Tei ang bisi kok sagalak, aswk kokno sawi tini na ani o samani rok no khari jotono no hambai, sari kaham. Belai khe hambai. Chwng tabuk chini thaichung ang sama hai chini bukhuk Ati Jamatia no jora yapharnai, bo kisa kok sai khna rwnai. Jotono sari kaham. Ang nirok thani nakar sano, twmani hwnka khe jorao nirokno mai twi charwmaya wngmani bai. Belai khasi khabra hai, leaders rok bahai no belai tension hai wngwi thangkha. Haiphano chwng soilaimani bisingtwi tei kisa sani bagwi chwng khalok lai wngno. Chini leaders rok orono achogwi tongkho, aboni bagwi ang kok sanani swkang, abono no sanani muchungo. Bubagra kok sawi thangkha kheno meeting paikha hwnwi jara uansugwi phataro thangwi bir wngwi tongnairok, aborok belai kheno chaliya. Oro jagao chini leaders rok naidi. O program no charwnani bagwi sapta kaisa salo mai phaisa rok chawi, miyakro 10:30 jora rok chwng decoration rok khlai laijao. Aboni bagwi bukhuk rok no chwng obono no sanani muchungo. Chwng jehetu invite khlaimani se tei kisisa kwbang phaikha ba, nirok tei kisisa bujina tongmani conference to baiya khobne meeting ni report se nalai tongkho, aboni bagwi phataro tongnai rokno ang bar bar request khaikha. Nirok ta bahai phataro achogwi tongnai tongkho, hakhe kisa bising phaikhe chao, twmani khe chini senior rokno borom khlaiyano kosol hai wngo, bubagrano borom khlaiyano kosol hai wngo. Hadi ang ani topic wngkha kheno ang bibakno twi kisa sadi hinwi hwnjakmani ba, ang puila swkango chini president, ang bono khapangni hamjakmung yapharo, kwtal president, chwng bono manwi chwng kwbangma asao, aboni bagwi khapang srangwi bono chwng chini TWF tei ani baithangni wngwi ang borom tei khulumung yapharo. Logeo tongo chini bai kotor, chini bwrwi rokni buma hai khlaiwi twi dului tongnai, belai kheno khakolok. Boyoso naikha khe nirok borokni khe baksa baksa ni nai singnai, nana singnai. Phiyaba bo achogwi bwthai mai twi rokbo chajaya, hai phano bo achogwi chwngno loge rwi tongmani bagwi ani bai kotor, ani bumani soman, bono ang borom khlaio. Logeo tongo ani working president tongnai rok, borok bo ani bukhuk okra rok. Tang thani o, buti rok thani o, borok belai kheno kosto khlai bai, belai kheno sakha bai, khoroksa bai khoroksa kwrwng laiwi o panda no manjunani bagwi sakha tongnai ani bukhuk okra rokno belai kheno hambai ma rwo. Ani bachwi bono bo hambai ma rwo, chini ex minister ni loge song, ani bachwi okra bono bo hambai. Loge o tongo joto leaders. Central ni district ni ang bumung khubai liya, central ni district ni block ni tei kwbangma primary rok ni bo phai hwnwi chwng khnao. Jotono no ani khapangni hamjakmung yapharo chwng kisisa aida kaida leaders wngkha na khe chwng aidi rajatontro o tongmani tabuk wngkha khe chwng gonotontro o hinglai ma tongo. Abono chini kisisa gaping hai wngwi tongo. Chwng o hani nokphang, o hani bwsa, o hani nokphang, o hani malik hwnwi chwng je khakamani. Abo bai rajtontro bai raja rule khai borok hai kheno thik no chwng o hani, Tripura simi khlai chini independent state tongmani, raja chwngno rule khai tongmani, naikolwi tongmani, bupha masa hai khlaiwi. Phiyaba gonotontro madhyome thangmani thangphani hai khe 70 bochorni se tabuk tei kisa saka wngwi thangkha, chwng Bharat Sarkar bai mililaiwi nukhung kaisa khlailainani thangphani o raja kwbangmano gonotontro madhyome o chwng election rwwi borokno pass khlai rwi rohormani. Aboni bagwi chini raja tongphuruni sipai rok tabuk kwrwi kha. Chini raja tongphuruni chini ain kanun rok abo tabuk chini yaphao kwrwi kha. Aboni bagwi chwng gonotontro madhyome chini ain no chwng rwkhlaiwi chwng ma cholenai. Aboni bagwi ang nono obono no sanani muchungo, chwng tabuk bwskango juddo rwlainani thangthani o. Warriors, bukhuk rok kisa kaham khe khwnalai di. Chwng puila swkango khwnakha, bubagrani khuktwi rok chwng twmano khwnakha, manthai sokthaino chwng khwnalaikha. Phiya ba manani thangthani khe chwng bahai khe juddo rwnai. Juddo rwnani thangkha khe chini nini manwi tamo nang, tamo talwar nang, bobo samung nang. Bukhukni talwar tei sengni kaisa talwar tongo, o duita no chwng soman babe khe chwng bebohar ma khlainai. Bahai khe tabuk proshno khe phaikha, bahai khe. Naidi, chini bwrwi rokni, chini Ingres rokno jephru juddo rwlaiwi Bharatni sadin ma phro bwrwi rok kwbangma rokomer no India ni itihas khwnakha khe rok sai manano. Bwrwi rok emon khlaiwi podre pod jagao borok baksa ba bir wngkha khe juddo rwnaini amo bo thangkha Rani Lakshmi Bai hai rok, Jhansi ki Rani hai rok, phikungo bwsa khewi porjonto borok juddo rwnani thangkha. Bo chanani ani bwsa kwlwi ani phikungo tongo. Abo hai khakai tongnani jora kwrwi kha, aphuruni o twmani khe British song 200 bosor chini hao sason khlaimani bagwi. Same wise, obo hai kosol hai kheno phatar hani borok rok chini hao phaiwi nini ani mathaino segwi tongmani bagwi. Aboni bagwi se chwng tini bubagra thansa wngdi, thansa wngdi, abo twi ma hamani bwle. Aboni bagwi se hachal samphani bwrwi rok nirami bwsa bwtwi tongo, bwsai bwsa tongo, nukhungo haya chaya tongo, obo chwng sio. Hai phano chwng twmani bagwi Rani Lakshmi Bai hai khlaiwi chwng juddo rwnani bwskang agoma phaikha ba. Chini next generation, chini bwsajwk sikla, school thangkha khe nogo de kiphilno kiphilya. Lama o rape khlaijagwi rubber buphang tongmani lama bangma chini rape khlaiwi saboni kwrwi khlai bwtharwi khibijago. Phiya ba boni uchit bichar nainani bagwi justice aino thangkha hai khe chwngno khorang yachaknai kebo kwrwi chini hao. Aboni bagwi ang nirokno sanani muchungmani hai khe chini Greater Tipraland manani thangthani hai khe chwng juddo rwnani ainni bisingtwi khe chini kaida sinani nango. Bishes khe tabuk ang sasino. Election sampha tabuk bahai nai. Election sampha ba khe chini basrang basrang chwrairokno bui rogwi twlang thangwi kuno na kuno jagao podre por khlai chini chwla bwsarokno bekaida khiklaiwi thanao chojak tabuk wngwi tongo, para khe parao wngwi tongo. Phiya ba je dusi khainai no hwnka khe obo dusi ni chini borok rok phunuk rwui bo borok ni sasti no chwng uchit bichar maya. Aboni bagwi bukhuk rok no ang sanani muchungo. Para para thangwi ta borok chini chwrai baslang baslang rok no nini ani bwsa, nini ani buphai rok no borok thangwi ronani thangnai. Aphuru hwnka khe norok bahai khainai bwrwi rok ni odhikar no chwng ma buchikranai kisisa. Sal haya sani bwrwi no romwi maya. Bwrwi jesa chaya khlai tongmang phano. Homai bermai hairok to bang bai gadi. Chwng walai laiwi bwsai chok nungwi buhirno bui togwi nangte khlaiwi eba aswk le wngnaya hwnwi bulai thani phano chwla rok phano derai thangkha ba nok gandani bwrwi phano derai thangkha. Nirok mane beaini samung khlaikha. Extreme o sogwi kha. Dos thakjak khlaikha. Hai phano nirok bwrwi rokno bwrwini police phaiwi thanani kagoj tobogwi salo simi rokno ma rw phainai. Hor wngkha khe nirokno romwi maya, a aino rok nirok ma buchinai. Chini chwrai bwsa bwsa rokno romwi twlang thangphru khe nirok bwskango bachai di. Bwrwi no, bwrwi police rokno romyawi kwbangma chini protest khaiphru chwng nugo. Chwla rok thangwi, twi duni phuru bo chwng nugo. Chwla rok thangwi, chwla police rok thangwi borokno rotungo, yak rok thangwi dungkha omo khlaiwi. Borok nirokno ronani odhikar kwrwi. Aphuru nirok twma khlainai, borokno oroni tarano naidi, oroni bumungno naidi, mukhosto khlai nadi. Ar bwrwi rok nirokno sanani muchungmani khe obo hai se. Bubagrano loge rogwi bubagrano kwplai khlainai, bubagra chwngno asa rwmani bono jaga chwng bono asa rwnai. Bahai khe asa rwnai. Chwng police rokni aro borok omo khana khe chini thana bwrwngno bwrwi leader rok nirok phone number nadi. OC ni number. Thana bwrwngno OC ni number nadi. Tei kaisa hwnkhe chini Kungbarani bisingo bahaino OC kwbangma tongo, borokni bumungno collection khainadi. Any problem wngkha hwnkhe borokno call khlaidi. Ar borokni bumung nirok siwi nadi. Ek tara de, dui tara de, sadharon ba police de, constable de, nono romkha boni bumungno nirok kaham khe siwi nadi. Siwi nakha hwnkhe bo jodi nono romwi tongkha khe bono molestation case rwmano. Bono ulta khe bono case rwmano, chwngno borok romaya. Bwrwi bo bophor romanai, Hor wngya khe sandal rok manai, sal paiwi ma rwnai. Twmani hwnkhe bwrwi rokno romwi tong thang khe lamao mungsa sa chaya khlaiwi hinwi romwi thang thani lamao tei waisa o chwla rok romphrewi rape khlai kha hwnkhe tei bo haino dosa sakha tei bo dosa wngnai. Aboni bagwi Supreme Court obo hai allow khlaiya, bwrwi rokno horo romwi manya. Ar nirok mungsa se protest khainani thangkha, nini takhukno romwi thangkha, beduse, dus khai abono nirokno nini bwsano romwi thangkha, nirok WhatsApp group khaina di. Bwskango chwng joto bachanai ble, chini bukhukni phan. WhatsApp group khaina di. Loge loge phone khlai di. Protita para brum, para brum khlaiwi bwsa masa manwi buma rok nirok WhatsApp group khlaina di. Ar hothat khe nirok salo waisa check khlai di. Tabuk chwng emon khe chalak wng sini chwng rajniti thwng sini hai si. Chwng emon chalak wngnani nangnai, chwng WhatsApp group khlaina di, bwsa masa mangnwi ni oborokno nirok para para brwno gut gut khe khaiwi WhatsApp group khaina di. Mungsa se gotona wngkha, a WhatsApp group o nirok kok voice message rwi rwdi. Kok sai rwdi. Hwnkhe bukhuk khe thangwi nirok bono chini chwrairokno chwng roi narwknani bagwi chwng bwskango ma bachanai. Karon chwlarokno hwnkhe borok case rwthogo. Chini bwrwirokno case rwnani borok aswk khe rwthokya. Ar borok jema tei chini sabo tangwi maya, aborokno chwng sinani nango. Aboni bagwi bukhukrokno nirokni tarika. Nirokni tarika khe tak tak mangnai, nirok OC protita jani jani block ni nirokni OC, local ni OC ni number collection khaina di. Nirok kagoj kaisa maintain khai di, diary maintain khai di. Aro tamo khlainai local ni minister eba khe MLA, MDC borokni phone number tei bumung. Bono ma nanai. Loge loge complain khainani bagwi. Busikha, ma kha hwnkhe chini central ni chini president ni bumungno ba chini oro central ni leader rokni bumungrokno nirok aro WhatsApp group o add khlai rwdi. Khlaikha khe chini president eba chini central ni bwrwi rok loge loge khobor mano, tabuk to mobile ni jug le loge loge khlai mano. Aboni bagwi thana ni pore khe jebo twlang phano kha khe subok tobonani kosto wngo. Thana jorawi narwknani bagwi hwnkhe no chwng ready ma tongnai. Jepho phano piya botho hai khe, piya botho kisi sayo hakha kho khe phaiya deba. Bwrwi rok omo hai khe wngnai, bono se bubagra sao. Bwrwi rokni chubamung nang rwnai. Do, hwnkhe obo haino no chwng kisa kisa ain sijaknai khe kwbangma no tongo hai phano chwng 2023 eba chini VC election ni bagwi prothom chini tamo khlai thai. A aino sanani thangthani ang kisisa kisisa khe collection khe sakha, nirok bo haino allow di, nirok tabuk thangkha khe ang nirokno koinai, nirokni bwsa masa mangnwi ni buma jara kisa tagra tagra no naiwi nirok WhatsApp group khlaina di. Tabuk aje baje khlaiwi kok salaiwi kaisa borokni podre por khe ani se swkang chini amo anchor bo podre por khe ma samani aborok belai kheno naithokya. Chwng discipline nanglainai, nukhungo bo nwng agi 5 ghonta thukha hwnkhe tabuk 4 ghonta thudi. Na agi 6 ghonta thukha hwnkhe tabuk nwng 5 ghonta thudi. Daiti bachadi, daiti thudi, nukhung samlogwi dophani tei hani bagwi nwng ready wngwi ma tongnai. Salo waisa khlaiwi paanch jon ano phano nirok kok sahodi. Greater Tipraland ni kok. Nini jaiti taphano Tipra Motha phaimaya kho. Nini takhuk taphano phaimaya kho. Dadayoi, kakayoi, bayoi hwnwi sadi. Karon 2026 delimitation khwnadi, bono kaisa sayang mwthak rw sino. Bubagra chwrwimani eba oroni leaders rok chwrwimani aboni kaisa important kaisa kok tongo, bobo tamo hwnmani le 2026 o lok gonona wngkha khe, delimitation wngkha khe, borok songkhani mote se seat bareo. Chini khe bwswk 20 ta seat, chini ADC o bwswk tong 20 ta seat only. Chini sara Tripura rajyo o bwswk ta seat tong, 60 ta seat tongo. Wngkha khe 60 ta seat o jodi paiwi government form khainani khe 31 ta phano ma mangnai. Soman soman khe to 30 30. Hai mana? Aboni bagwi borok delimitation o hwnkha khe no lok gonona prokha hwnkha khe no nono karwi phano borok jodi jonosongkhani mote khlai seat bare rwna hwnkhe ADC area ni nini vote naiya phano phatar hani phainai rok government chalok sinai, abono bubagra sao last fight hwnwi. Bothor hwnwi rok sinani hwnwi se chwngle nungmani si phataro mang se borok kwbangma. A bukhuk rok nirok to mani khwnai phaikha de, hwnkhe bubagra no simi no siringma nogo hindi kaham khe buchi sokya hindi sai sinai ba. Kokborok bai chini leader rok swrai swrai khe sai tongo, nirok bujina nango. Ang tei kok pholokliya, nangkhangkha khe nirok chwngno kok duk bai kwrwngdi. Mungsa se problem wngkha khe chini number rok nirok add khlaidi, nirok aro WhatsApp group khlaipro. Ang aini somonde kisa no siyoba nirokno ang chubawano je mansak ang nirokni ganda bachanai. Jotono hambai, khalogwi tongbai kha, tei kisa khalogwi tongbai di. Chwng chini senior rok bo chwng achukjak tongo, borokno chwng naisawi ma tongnai. Chini borok rok belai khe discipline kwrwi. Leader rokno naisalaiyani bagwi kwbangma prithok prithok khlaiwi kwbang anchalik party kwbangma wnglaimani, aboni bagwi phatar hani borok rok nwng bai ang thungkur rwui tongkha khai phatar hani borok rok nini ani chathaino sego. Uansuklayano abono kok kwcharwi ang aswkno kok mosokha, belaino hambai. Hambai, chini bukhuk okra. Borom gwnangjwk Arti Jamatia no nangmani kok sai khna rwkha. Kaisa saklaimung hwnkhe Ambika Reang bohok sajagwi tongo hwnwi khwnao. Ayang bwskango kaisa mondir tongo, o mondir ganao chini medical team tongo, ambulance o, oro doctor rok tongo, bithi rok tongo. Je sak hamya, sak deraui kebo tongkha hwnkhe ayango medical team rok bai norok contact khlai mano. Ayango Anandamoyi mondir tongo. Ayang phataro thangkha hwnkhe, ayang tei kisa thangkha hwnkhe mannai, ah jaga thangwi ambulance tongano, doctor tongano, aro thangwi bithi nadi. Tei kisa hwnkhe chini train bai thangnai rok, bongni train ni time tongwi tongkha. Bus phainai, norok o gana o no tongdi, bus phaikha hwnkhe norok bus bai teisa station o thang mano. Bwskango no bus phainai, norok khalogwi kisa naisingdi, tai contact khaidi chwng bai, hwnkhe norok thangwi manano bus bai no. Tabuk ang jora rwnai kok kisa narwknani bagwi chini working president borom gwnangjwk Monihar Debbarmano. Haikhe chini Madam Monihar Debbarma kwrwi, hwnkhe chwng tabuk o jorano yapharnai chini working president borom gwnangjwk Bina Rani Debbarmano kok kisa narwknani bagwi. Hambai, tei chobani chibai tei khulumung yapharo. Tini chwng oro jotono sio, chini salsani sonmilon, je tini second sonmilon hwnwi mano, chini TWF ni. Khasao sampha phainai chini 44 ta block tei 12 ta district. Joto phainai rokno ani paiphlaiya chobani chibai tei khulumung yapharo. Puila ono aswk khachal khlaini kosto khlai, kebo train bai kok, kebo gari bai aswk kosto khai phaibai oro join di phaimani bagwi. Tai chini o sonmilono chwng jotono sio, phai manjak phaikha chini o TWF ni program o chini o ha bubagra. Chwngno chini dophano phiyokna bagwi, mwthangna bagwi chwng aswk khlaiwi aswk bosor, 70 72 bosor chwng political bai thwngjak kha. Thwngjagwi chini bororok obo chini 184 jona raja chai thangmani chini ha, chini no bebak age je 70 72 bosorni swkang chini no oro songkha kwbang tongmani. Tini bibhinno rajnoitik karone songkha logu wng thangkha. Haini bagwi tini 184 jonani pore chini 186 number kwthang chini bubagra, chini Tipra Mothani chairman, bono paiphlaiyani chobani chibai tei khulumung yapharo. Tei tini oro phai manjak phaikha chini TWF ni Belai kheno paiphlaiya chobani chibai tai hambai tai chwng welcome bo ma khlaio. Chini TWF ni chini kwtal president chini borom gwnangjwk Swapna, chwng tini kwtal, chini bwkhabo kwtal, bebak kwtal, chini bukhuk borom gwnangjwk Swapna Debbarmano ani paiphlaiya chobani chibai yapharo. Tai chini 21 ni simi chini songsawi tini bisa jora wngkha, tini chwng oro second yo chini TWF ni sonmilon palaiwi mankha. Tini chini kwcham president no bo oro tongtwtwi phano ang bono bo haino bini twidulmang bai aswk din bo bo haino chini president wngwi thangkha, bono bo paiphlaiya ani khulumung yapharo. Tini oro tongtwtwi phano chini borom gwnangjwk Bai Sindhu nobo ani paiphlaiyani chobani chibai tei khulumung yapharo. Tei tini oro phai manjak phaikha chini oro working president, chini phai manjak phaikha oro chini borom gwnangjwk Alma Lamin, tai oro Monihar Debbarma, tai chini oro phai manjak phaikha je chini Tipra Mothani chini MDC, bono bo paiphlaiya chobani chibai, chwngno chini oro chini bwrwi rokno bo je sahajyo khai tongsamani bagwi bono bo paiphlaiyani chobani chibai. Tai oro o nakardi chini chairman jwk, chini advisory chairman jwk bono bo belai kheno paiphlaiya chobani chibai, tei bini logi song jotono no bono bo jotono no paiphlaiya chobani chibai tei khulumung, tei chini joto vice president rok, tei chini secretary rok, joto block ni phainai, district ni phainai, jotono no ani paiphlaiya chobani chibai yapharwi ang kok kisa thainwino ang larwknai. Chwng kwbangma kok khwnalaikha, tini oro ang ma sao haino hai je chini bubagra, chini ha bubagra, bo tongphuru simi no field kupulung. Hai phano tini chwng oro chini bwrwi rokno ma sao. Chwng puila ono chwng khnakha oro chini joining rwphainai chini Budusori ni bukhuk chini block ni je borok tini twi phaimani. Bwrwi rok hwnkhe nukhung snamnai. Bwrwi rok se jotoni slai o nukhung no snamnai, hwnkhe chini nukhung poribar no tisanai hwnkhe chini bwrwi rok. Tini chwng obo hai kheno chini bubagra chwngno bwswk khe sonman rwui, bwswk khe chwngno borom rwui, chini bagwi kok salangkha, tini nai nai di, chini discipline rok, tini kisa undiscipline rok nukjakjak. Tini oboni bagwino ang koboknai, chwng chini Tripura ha-o je bwrwi rok aswk khlai tabuk je jaga jaga o chwng class khai tongo, jaga jaga o committee khai tongo, chwng tini chini bubagrani wngwino je 184 jona raja chai thangmani o ha chini dopha thansa wngnani hwnkhe bwrwi rok nango, bwrwi rok thansa ma tongnai, bwrwi rok nukhung narwkma hai kheno chini sara Tripura no phwrwngwi class khlai je chini sara Tripura no santi mwthangnani hwnkhe chini o bwrwi rok no hwnwi chini bubagra aswk saklai tongo. Chwng tini ang obo norokni thani ma sao, tini sara Tripura ni borok rok, chini borok dopha rok je aswk khlaiwi chwng satokjakmani, pitokjakmani no chwng pogwi thangnani kok ya. Tini chwng nukha, chini o sommilono aswk khe bwrwi rok phaikha, chini target tongmani khub besi hwnkhe 2,500 hoite 3,000. Chwng tini oro nukha, chini prai 7,500 hai chini bwrwi rok. Aswk khe thansa, chini bubagrani thansa, chini bubagrani imang, chini bubagrani o ha dophano phiyokna hwnmani chini Greater Tipraland ni imangno puron khainani bagwi sara Tripura raijoni TWF rok thansa wngwi je o chini bwskangni phainai je village committee sara Tripura rajyo o 587 village committee no joy khainani bagwi chini bwrwi rok jottoni slai je phan kwrak, tini swmai kwrak, tangwi changori khawi nokhulainai hwnwi swmai tangmani. O swmaino narwknani bagwi jotono tini changori khai khaijak. Tini omo hai kheno chini bwskangni test no bo tini bubagra sai thangkha, jitega to jitega, harega to harega, omo chini last fight. Test no chwng phunuknai, phunuknai, chini chobano chwng mwthangnai, bubagrani Greater Tipraland no chwng mwthangnai no mwthangnai, chwng tubunai no tubunai hwnwi je sai thangmani chwngno logi song naio, chwngno sahajyo naio, chini bwrwi rokno aswk khe borom rwo. Chwng tini omo hai kheno chini tei jora twi chwng agogwi chwng ma thangnai. Kajeno haini bagwi tini aswk khlaiwi tini jotono oro phainairokno ang obono koboknai, chini bwskangni phainai chobano chwng bahai khe mwthangnani bagwi tini chwng swmai tangwi ma thanglainai. Chwng tini oro phaikha, meeting o phaikha, tini sonmilono phaiwi chwng tamo message rwnai? Chini bubagra je message rwmani, tini chini oro koyekjona je kok sai thangnairok message rwmani, obono se chwng parao chwng thangwi bujogwina nangano. Chini je thansani mari, chini thansani imangno chwng puron khainani hinkhai, chwng tini oro Agartala o chini target 3000 tongmani, chwng tini oro o 7500, 8000 borok wngkha hwnkhakai, tini chwng uanama singcha, tini kirima singcha. Tamno kiri? Ang proshno khainani muchungo, belai kheno uanao, borok kwbang nukha hwnkhe uanao. Tangwi uana, borok phaimani ba tangwi uana, tangwi thansa wngmani ba uana, norok proshno khaimano, kintu belai kheno uanao. Tangwi uana hwnmale kaisa chini kogo tongo, je dukhani kokno sana hwnkhe mwnwina muchungo, kintu sukini kokno sana muchungkhai khatam, mokolni muktwi kwlaio, chwng kirio. Tamni bagwi kiri? Chwng o thansa, chini o imang, bubagrani imang, obono supungnani bagwi thansa da biyang da biyang wnglangno, obono kirio, obono uanao. Belai kheno uanao chini thansa, onek bosor chwng nugwi phaikha. O thansano swkangna bagwi, o thansa orai porai wngnani bagwi biyangni biyang da chwng buini kirimani, buini nojor, buini hamya sitra nojor, buini kutna, buini bolaima, buini lubokma, a chokro o da chwng thangwi kwlai langno, aboni bagwi uanao chwng. Belai khe uanao. Haini bagwi tini obo haino tini dukhani kokno sanani hwnkhe mwnwina muchungo hwnma hai. Chini bwrwirok tini kisa misa je oro o borok bangmani bagwi je target ni onusare wngyani bagwi mai ma chaya phano chwng tini chanani bagwi ya, chwng manani bagwi hwnkhe chwng sacrifice khaina nango. Salsa salsa chwng mai chayawi se chini je kuno manani hwnkhe chwng ubas rok tonglaiwi se chwng ma khlailai rwle je chini manani bagwi, chini santai manani bagwi, tini bwsani bagwi phano bwsa porikha pass khainani hwnkha kai chwng chaya nungwi fasting tongwi se chwng ma surilaio. Chwng tini chanani bagwi tamni bagwi omo hai khe aswk khlai utsringkhol tini wngkha khunju twi kisa khwnao. Obo hai wngyawi jate pare chwng keboni kha koyawi kebo tini mai ma chaya hinwi tini oro o kebo dukho nangyawi, kebo kha nangyawi, koyawi, omorokno obo bo kaisa chini sacrifice. Obo bo kaisa tini chini kwthalaimani, hamjaklaimani, oboni bara kotor tai ha saka o swngcharo kunu jaga. Tini hamjaklaimani bisingtwi se bubagrani thansa no chwng tini je jagao chini target tongmani 3000, 4000 ni tini oro 7000, 8000 wngwi o thansa, o thansa no chwng obono supungnani, obono kwrak wngnani hwnwi se chwng tini oro phailaio. Bubagrani imangno supungnasi hwnwi phailaio hwnkha kai tini tangwi kha koinai ba ani asa tongo. Omo hai khe kha koyawi mai ma chaya phano, hachal hachal ni borok kebo mai ma chaya thang phano bwkha dukho nangla. Obo bo kaisa chini sacrifice, obo bo kaisa chini bubagrani imangno puron khainani dige o chini thansa, obo chini hamjaklaimung, chini bwrwirok aswk kwbangma chwng phaiwi chwng oro o malai malaimani, obo bo chini hamjakmung, O thansa no kwrak khainani bagwi se jotono swmai tangwi thangano hwnwi ang le asa khaio. O asano jotono puron khainani bagwi swmai tang thangbaidi hwnwi ang tini norokni thani jotonono ani kobongmung tongo. Chwng aswk bosor tini ano oro kisa sa sajakka lai thangmani chini aswk bosorni je lai thangmani rokno bo kisa sa muitu khlai rwdi hwnwi. Tini lai thangmani chwng nugwi tongo je jotono sio saimano, ang haini bagwi aswk kwbangma hachalni kokno sayaui BJP sorkar tini 4.5 bosor wngwi par wngwi thangkha, bwskango tai koyek mas tongkho. Tini oro BJP bai IPFT jot sorkar wnglaiwi chwngno kwbangma protisruti rikha je oro chwngno je hare oro chini je uanama singsa tai tongthokjaknai kok, oro chini kwbangma lama pitch rwjaknai, tini oro chini sorkari chakri 50,000 rwjaknai, miss call rwkhaino chakri manai, tini oro bwrwichwk bata bari rwnai, omo hai khlai chwngno aswk khlai sotto rwmani pore phano se o sottono chwng narwkjakliya. Haini bagwi phaidi chwng bwskango bebak tini oro chini bubagrani imang, bubagrani thansa, o bubagrani imangno puron khainani bagwi jotono taklai chini aswk durniti khaimani, kwbangma bwrwi rok rape khaijakmani chwng atmo niyontron maya, oro kunu chini atmo niyontron kwrwi, kintu rape khaijago, rape khaijago chwng chirikhoklaio, kunu justice maya. Haini bagwi chwng taklai ekino kotha, sudu bubagrano naisigwi, bubagrani imangno puron khainani bagwi chwng bwrwi rokbo thansa khlaiwi chini o je BJP sorkarno taklai chwng village committee 500, village committee 587 ta village committee ono bo chwng joy khe phunuknani bagwi je BJP sorkarno jesa khe phano bisarjon rwsinai hwnwi swmai tang thangano hwnwi ani asa bisas tongo. Tai chwng 2023 o jesa khe phano o BJP sorkarno chwng oroni nidongso khlaiwi oroni sorkarno nimas khainani boli rwnani hwnwi chwng swmai tangano hwnwi chwng asa borsa narwgwi ani o kisisa kok samani orono mwthakkha, jotono no haino hai paiphlaiya chobani chibai tai khulumung yapharwi ani kok kisisa orono mwthakkha. Tini chini TWF long live, chini bwrwi motha joto oro chini bukung bara dopha long live, chini bubagra ayuk lokthung, Greater Tipraland datino manthung. Hambai. Belai khe hambai chini Working President borom gwnangjwk Bina Rani Debbarmano chini samung khlainai, bahai khe chwng samung khlainai hinwi chwngno kha bwcharwi kok sai kwlang thangkha. Tabuk ang o jorano yapharnai kok kisa narwknani bagwi chini TTAADC ni MDC borom gwnang Sir Rabindra Debbarmano. Jotono leader kaklaimani jorani hambai. Tai tini chini mo bisiknwi kamani chini haste bereni kaisa annual conference TWF ni. Mo conference ni borom gwnang chini president borom gwnang Swapna Debbarma. Oro chini advisory committee ni chairperson Pabitra Bhakti Jamatia, tai bini advisor tongnai chini bukhuk songrok, joto chini central committee ni adong jubogra rokno belai belai khe hambai. Kwbangma district ni President, Vice President, Working President, Secretary, tai kwbangma adamjwk song, Block Committee, tai kwbangma chini Village Committee rogo Chairman, Member rok tongo, chini mo panda phai manjak tongnai rok. Norokno belai kheno hambai ma rwo, ang bisi ani kokno logriya. Tini chini mo second state level annual conference TWF. Belai kheno jorani bisingo no chini bubagrani twiphang bai, bini uansukmani kaham bai, thansani mario bwrwi rokno thumsa, oroi poroi wngwi tongmani no thumsa khlainani uansukma bai TWF songchawi je tini bisini kakha. Mo belai kheno khatungmani kok. Bukhuksong Kobita thangdi. Jodi bwrwi rok chobao nongkhor ya khai, jekunu dopha ha bo mukti mani manya. Bini proman chwng agi bo nugwi phaio, hai phano aswk thansa wngya. Chwng agio 1978 sal rogo 10 October o aino maino o kwbangma chini warrior rok thwijabaikha. TSF, TUJS ni phuru chwng nukha bwrwi rok bwswk jora twi borok je phan phunuk. Songkhai kom phano aboni je bwthai se mankha. Baidhyo mankha, Sixth Schedule ya, Seventh Schedule rinani baidhyo mankha. 80 o jokhon chini mo movement no domon khaina bagwi aphuruni Left Front, Bam Front, Nripen Chakraborty Swarashtra Montri tongphuru. Bo danga khlaikha. Khub sukousole a danga o tamo khlaikha chini borokno. 80 bosor mukhyamantri ni in-charge riya, Dosrot no mukhyamantri in-charge khlaiwi. A jora o bo khe Kolkata thang tongkha, ya khe danga phwnang rikha. Hajar hajar borok romjakha, bujakha, butharjakha, lama kasujakha. Tribunal gothon khlai rikha, tai chini neta rokno tai yogwi maya jat wngnani khlainani bagwi. Aphuruni sakhi kwthang chini Pabitra Bhakti Jamatia tongo. Yango para para kami amchai rogo masa yawi onoson tonglaiwi, Delhi o thanglaiwi, hajar hajar chini borokno phiyogwi rinai, aphuru bo o bwrwi rokno. Chwng sai mano, 93 ni simi ontoto 2008 porjonto nukmani, bolongni borokni bumung rwui chini chwla sikla rokno, chini boyosko rokno bwswk jora twi satokha. TSR ni bumung rwui, TSR ni dress tubui, nini o tamni bono Maratha, tama tama nini police tubui, army rok tubui chwngno satokmani. Aphuru bo chini bwrwi rok borokni ekta se matro current pala togwi, o current pala thok thok wngkha khe ekta kichu gothon wngkha. Hajar hajar bwrwi nongkhorwi romwi tlangnai, tlangjaknai rokno hajarok phiyokmani nukha. Khajani takhuk tei bukhuk chwng. Chwng nugo, 2017 jokhon Boromura o 11 din ni rasta rokho khlai phuru bo chini bwrwi rok bwswk khe slogan lai kha phuru. A andolon bwswk khe chakha. Jodi tai ek sapta tongwi mankha hwnkhe, central government ekta kisu mankhamun. Aphuru bo netritoni bhul ni karone a andolon success wngya, kintu khainani kichu kwrwi. Cholo paltai, cholo paltaio, chwng bwrwi rok bwswk nongkhorkha. Nwng ang uansugwi da man, kaisa se chini demand, crude demand, Tipraland. Kintu abo bo chwng jaga sogwi mani liya. 2021. Bubagra tongmaliya. Bini NGO no political party swnamwi dopha ha tai dophano chini ha chini sason khainani bagwi. Bo jokhon nokhorwi phaikha, jokhon NRC, jokhon Citizenship Amendment Bill ni twiwi 11 tarik January 2020 je misil nokhorkha, oitihasik. Omo hai khe misil jodi nokhorya khai bwrwi rok aphuru hajar hajar nokhorya khai tini Sixth Schedule area no phano bad ma rikha ble Citizenship Amendment Bill. O jorao jodi no bubagra nokhorya khlai tini sara Tripura ni jotto jaga no mo ain no lagu khlai kha hwnkhe tamo obostha wngkha mo? ADC elaka le safe wng rwkha ble na. Ebong 2021 o jodi chini bwrwi rok bubagra no logi riya khai 28 ni bisingo 18 ta seat chwng bahai khe dokhol khai mankha. Bwrwi rokni khakrak, borokni dorjo, borokni shokti tongmani bagwi nukha na ble. Tabuk phai chini bwrwi rokni rule bwskango tamo nai. India ba India no badrwi bo, Bharat no badrwi bo, prithibini kwbangma rastro tongo je bwrwi rok rule khai tongo. Bwrwi rok rule khai tongo. Kwbangma state tongo, tabuk bwrwi rok rule khai tongo. Nwng ang tabuk je bachai phaikha. O bwrwi rok jodi no bwskango dorjo sohokare no groupism. Ano musuk da hin, swi da hin, gada da hin, tamo hin abo naisigwi lab kwrwi. Chwng jodi kha logo jotono chwng ang ya, onek borok ang, sabo ang hinwi sa, bubagrani bukhuk twi kwkhwrang ang hinwi. Ang hwno hwnkha mane tamba poton, ohongkar, je ohongkar Patal Kanya poton wngmani karon ohongkarni bagwi. Bo jodi no ohongkar wngya oi, kha logwi, chini ha chini sason Bangladeshi go back hwnwi phano, tabuk phano bo jodi lorai khlai tong kha khe, Patal Kanya ni kaisa sorman mankha mo. Kha logwi ni bagwi, boni bagwi no chwng chini netritwo rok, chini jara oro netritwo khainai, norokni yago jora kaisa o je ADC ni khomota phaiglak. Nongni yago je tabuk o saithangkhe chini kwbangma bumung khuliya, bwrwi montri wnglang baikha, kori tola khopang kwrwi. Montri sikkito wngmani pore bo Santona songrok tabuk ekta file maser por mas Chief Minister ni aroni file si bini aro sokya. Komiti rok kothona tongo. Oke, tabukni chini je netritwo ri tongnai rok. Chwng jodi kha lokha hwnkhe, chwngno chwla rok simi tlangnai, no? Nini netritwo ni upor se nirbhor khlaio. Boni bagwi no tabuk chini puila choba wngnai village committee. Bubagra sao village committee khana borok final publication khlaiwi khanano kintu borok ni ba election ni date ghosona khaina nango. Rajya sorkar naio, rajya sorkar saimanya je Bru rehabilitation o jara tongnai rokno kwtal khai voter list o danani bo khe saimanya deba, saimano, saiman kono amno huyu tuniwo, huyu tunimano to omono village committee vote wngkha hwnkhe 587 ta ni bisingo 550 ta no Tipra Motha jori mannai. Kwbangma block bina protidwandita kunu vote wngyawi jiti sinai Tipra Motha kunu protidwandita kwrwi. Jonojati Morcha rok jesephano pherabai ri tongthung public kwrwi kisa misa rangchawi mwsalai tongo borok aswk se. Aswk se le tabuk. Rajniti, pahari rajniti samni yago, Tipra Mothani yago, nini yago. Nini oro 587 ta ni bisingo 500 ta chairman jodi wngkha hwnkhe, minimum 200 jona chairman bwrwi chini Tipra Mothani bwrwi rokni yago phainai. Nwng ang jodi chairman wngkha hwnkhe, nwng jodi no block o thangwi jonogonni bagwi je block ni je scheme tongmano, agini scheme bai tamoni scheme onek phelai. Abo jodi sothik bhabe kamini amchaini borokno rwi mankha hwnkhe nini logi member bo tongnai. Aboni bagwi no tabuk village committee ni simi no chwng jodi bwrwi rok rule kaham khe khai mankha hwnkhe, chwng agini bo chwng jokhon jut sorkar o MLA montri tongphuru, maximum MLA rok village, gram panchayat ni pradhan tongma se. Pradhan ni hoite MLA wngkha. Pradhan no jebo chalok manmani kaham. MLA phaiphuru phaibo, montri wngbo bo kaham khe chalok mankha. Suk dukho, borokni apod bipod, borok lama kwrwi, sabo rega kamaiya, saboni parani tei kisa para thana lama kwrwi, bebak no bo mukhosto tongo. Ekta village committee ni mukhosto mane bo tei kaisa mukhosto tongnai. Thik seibhabe no chini jara kwtal chwng bubagra tongno to nainai no takla seat mankha, seat mani no kok ma sainai. Seat mani nwng MLA wngkhai no ses kok ya, MDC wngkhai no ses kok ya. MDC ba MLA rokno chwng nukha, 5 bochor kana nai tongkha. Onek MLA tongo, bachaui, mananiya speaker sir, ani kaisa supplementary question tongo, khainai kwrwi. Koyekjon MLA tongo, sudu thango phaio, thango phaio, 5 bochor hai kheno ses kharikha. Abo samni chaya, bini chaya wngya, chini bagwi birat loss. Bidhan Sabha nwng ekta demand khaimale lamani kok saliya nwng. Nini borokni chakrini kok saliya, nini borokni manthaini kok saliya. Nwng ma swngnai, nwng kwrwng hwnwi ha saka se ang no ses kwrwng hwnwi ta hwndi. Ani se sebo kwrwng tongo. Bubagra koita class na sai tongma? Bubagra miya 4ta rogo thu. 4ta thu. O borok 4ta thu hwnwi no tini aswk result kaham nukgwi tongo. Je borok 4ta jora porinai, bini result kaham wngnai. Je borok sari pango thwi paikha, bini result jibono tei hamya. Miya khe tini tei kaisa MLA no twlangwi, bo tei resignation ri manmani, abo ki no ganani kok? Bini je bwswk bo bwswk khe porikha, koita bini tamni bono subject bo pori tongmani hisab khe nini, joto dik thike no. Boni bagwi no chwng kha ma loknai. Jor joma romnai, kha ma loknai mane chwng jor joma romnai. Village committee ni member chongnani thangtani. Sabo kaham, sabo hamya, kamini o ward ni borok bai no achugwi member ma chongnai. O lama o borok khoroksa malaikha neta hwnwi phonano ridi to, osombhob. O phona bumting tongkha nwng ma sina ma khainai. MLA rinani bagwi phonano MLA ma bacharinai to, je borokno MLA bacharikhai abo bini je ground reality, bini je ha bai je bini somporko, je somporko member bacharinai khe a jaga o sudu bo bumtwi bekti a borok. Bono chairman ni khai bo o panchayat secretary bai mangna thokokjak tongno, wngya khe ba bini vice chairman o chwla bai mangna thokokjak tongno, abo bo china ma khainai nwng. Sak sakni kisu na kisu kwrwi hwnkha khai chairman nini aro tamo tong, lasijak ani aro kunu kwrwi. Nini aro dabi dabar kunu bebak tong nangya, secretary ni sai mano. Buini upor nirbhor khe sob somoi kam wngya. Kaje takhuk tei bukhuk, oro to bukhuk chwngma mangse. Chwng asa khlaio, chini bwrwi rok tabuk je committee tongmani, norok aswk bai no kwrak wngnai, jotono soman kaiwi, oneke mone khlaio, Omorpur, Korbuk alada, Satchan alada, Kanchanpur alada, amtwiya. Nwng ja mansa, chini power bwswk da, chwng MDC si, kintu chwng sara Tripura puri. Ano nwng rida ringya da tong, ani kok chada chajak, chajakya da tong. Ang party ni birodhi kam khaiya khe nwngo, ang no jekhane ringma ang aro thango. Thanani swkang ang kintu joto elakani MDC rok, EM rok ba neta rokno sao, ang nini elaka thang tongo. Nwng thang mano? Ang ani kwrwngsa jaga no ang nai ma tong sinai. Abo to wngya, abo to state level ni leader ya. Tai jaga khu kuna kaisa kaisa nai dam sora kai. Sabo nai o magum sora kai sab nai nai. Silasori khe sabo nai nai. Nwng oro simi si naithotok, aro khe sabo naithok nai. As a leader hisabe, nwng joto jaga ma thanai, ani bwrwi rok jokhon kunu jaga rape wngkha, kunu jaga hostel o phano kunu kisu wngkha, sudu TISF no, TSF no nirbhor khlaiwi chwng je tongmani khaphuru ma thanai. Borok chini borok bipodo tong, abo ma thanai. Payel Debbarma no operation khlai horwi je kaisa TWF ni ekta je sunam, je borom manmani, abono khnawi je bodol bodol thangwi chubamani, sudu Payel ya. Tini Payel no pogwi thangkhamu. Kwbangma tini bo nugo duskini khoroksa bukhuk je khub naithok tongmani, tini emon bodol wngkha. Chwng pal khe sal, tangwi chubai maya nai. Mane, jekunu borok, ano borok sao, CPM ni khub ta khan tukha raidi khub neta kotono. Bubagra tiki tongma hwnkhe chubama bai se. Joto borok chubao bubagra, mane bubagra chubao mane nini, bini je dol, TWF, YTF, tau TF, Tipra Motha, khana kai se thangkha. Bag thaisa phano twlangwi thango bubagrani warrior rok. Boni bagwino ang tei bara kok saya. Chini seriously se mananai. Hoito chanani nwngnani kisa misa wngkhana o khwima ba. Abo kokrwi, abo wngo. Ekta khe chwng jeta samani mote wngya. Karon onek borok hinjagwi, "O, norok 20 jona simi da thanai, norok 20 jona simi da TWF khai, simi khaiya da." O, norok simi da lama twlangwi thana muchung pakri soro, chwng khe pakri soro thana muchung ya da. Phaikha. O jora chwng hinjak tong thung. Hinjak thung. Nogo nugo nugo pa cycle thung. Nogo thangwi. Taisa bo jokhon nugo no, bini obono YouTube o khulugwi nai na, bwswk santi. Ba, mo chwng tini thangmani bwsai, or mai masa ini saigla. Abo kaisa ani biswas tongo. Eba a borok rokno bubagra je 5 tarikh o bahai khe phainai bini borok. Borokno swkang swkang ni phainai. Aboni chini dhormo. Obono wngthai. Ang nwng bai bolai oro phunuk rwma phano tai nini kang kaham kwrwngkha. Boni bagwino norokno belai belai kheno hambai. Ebong omo hai khe chwng next o hwnkhe chini bubagra ekta kok saka. Demand bai, demand ekta, resolution ekta. Demand bai resolution, tini oro resolution chwng joma ri manya phano. Chini je Central Committee achugwi khub thanda mathai tamo tamo chini demand tong, omo khe political demand thangkha. Aboni pore chwng tamo sannai bubagrano, tamo resolution prostab tamo tong chini. Nini o health camp ni kok saliya, kok no kok ba chwng mwswk siknaio kok saliya, bwrwi rokni simi sao. Ba chwng je sana muchungmani abono bosor no kaisa prostab tubui phaidi, ang abono nainai. Abono ang nainai. Tei tini ani jotto warriors rokno ang sana muchungo, kwbangma samung tongo. Chwng jottono pai khe heno brum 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 thanglai khe wngla. Chwng nangkha khe waro waphra tongo, chwng teisa poriskar khe bang khlai. Chini unity, chini thaisingo Budheswari jangkamo, bo sai kwlangmani, abo bebak nwng parano sajunani, bwsano naikolnani, ano borok khoroksa sao, sa, ani kwnwi no doctor wngkha bwsa. Ani bo obodan kwrwi, ani bihik ni se obodan. Thaising miya bo khoroksa, sema joint entrance o kunu jaga man tigiya, kino taklai khe ST ni ek number doctor o. Saboni abono obodan bumani. O buma hwnjaknai rok jodi kisa herpher kangkhe, ang je samani buphang tola o digor phano kariya jada chwrai rok mokjak. Kwbangmani poribar o bwswk dukho kosto manwi tong sanani kunu kwrwi. Abo ta ang nai tong, obo bo chini awareness ni dorkar. Aswk mung si tong, jotono kaisa sarik tau tokrai dibor lai jotono kaham kwrwng khe thana wngthung, kaham kwrwng khe thangwi amchaini joto lukurokno chwng ma hamjaknai kwchak kuphur kormo ta hwndi jotono chwng ma nango, jotono saiwi hwnwi asa khaino ani kisa kok kwchakmani oro paikha jotono khulumani. Belai kheno hambai chini MDC sir no, belai nangmani kok rok sai khna rwkha. Tabuk chwng kisa koklop khwnalainai, ano koi tongkha jora kisa rwdi hinwi chini Gautami Rai, chini Central Committee ni member, chini oro AMC election o bo kaisa khoroksa candidate wngmani, hwnkhe bono tabuk rwnai jora, bo Bangla bai koklop sai khwnalainai. Jotono khulumkha. Chini pandao chini kwtal President Swapna Debbarma, chini Vice Chairman Bai Kotor Kripa Bhakti Jamatia, tai Working President rok Alma Lenin, Binarani Debbarma, tai jotono ang khulumo, hamjakma yapharo. Ang Bangla bai kobita swikha, Hindi bai o ang swio, kisa kisa jorao. To ei kobita goto 22 September o kaisa potrika o Kobi Chandrachur swikha, Greater Tipraland ni poriprekkite, to Bubagrani poriprekkite, ang je kobita sanai, je reply wngkha, oi kobitani poriprekkite ang reply swikha. To ang je kobita sanai, nwng bujinai je tamo reply. শোনো শোনো বন্ধুবর, হে চন্দ্রচূড়, লিখেছ যে অনেক কথা, মানতে বহুদূর। তিপ্রা মথাই একমাত্র বলে সত্য কথা, মিথ্যা বরং না জানি কখন বুঝে জনজাতির ব্যথা। 72 বছর একে একে কতই না দল এলো, করেছে কি জনজাতির একটা কিছু ভালো? নেই খাবার, নেই জল, ঘরগুলো শত ছিদ্র, অভাব অনটন, রোগ যন্ত্রণা, নামতা নিত্যদিনের। অভাব অনটন, রোগ যন্ত্রণা, নামতা নিত্যদিনের। বিক্রি করে রাস্তার ধারে সবজি যত জুমের। জাতি উপজাতি ভাই ভাই, গণতন্ত্র বুলির এই কি ফল? গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড তাই চাই আমরা এখন একটাই বল। ত্রিপুর মহারাজা বীর বিক্রম ছিলেন প্রজাবৎসল, নিজের জাতির ভাষার ভাবনায় মাতেননি কোনো কাল। রাজ পরম্পরা অর্থ সহায় জ্ঞানী গুণীর কদর, কবিগুরু শান্তিনিকেতনে পেলেন ভারত ভাস্কর। অন্ধ কবি হেমচন্দ্র, উদ্ভিদ বিজ্ঞানী জগদীশ চন্দ্র, সাহিত্যিক সেন দীনেশ চন্দ্র রাজকোষে পেলেন অর্থ। তাদেরই বংশের প্রদ্যুৎ মাণিক্য, নয়নে তার স্বপ্ন শুধু জনজাতির ভাষা কৃষ্টি, 19 দফার ঐক্য। চিনি বুবাগ্রা প্রদ্যুৎ কিশোর ভগবানের মতো, পিছিয়ে পড়া জাতি সম্প্রদায় এগিয়ে যাক, আসুক বাধা যত। গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড আজ সাংবিধানিক দাবি, বুঝলো কি নয়, মাথায় টুপিও নয়, কোনো কিছুতেই নেই ফাঁকি। নেই কোনো লোভ গদির জন্য, জাতির জন্য চোখে জল। ত্রিপুরার মাটি তার জনজাতি, বুকে আছে অনেক বল। নেই কোনো বিরোধ কারো সাথে, নেই কোনো মতানৈক্য। 19 দফার উন্নয়নে সেরা প্রদ্যুৎ মাণিক্য। Namaskar, Bubagra ayuk lokthun, TWF ayuk lokthun, YTF ayuk lokthun, jotono ayuk lokthun. এই কবিতাটা পত্রিকাতে দিয়েছে বুবাগ্রার এগেনস্টে, আমার মন খুব খারাপ হয়েছে। আমি সঙ্গে সঙ্গে লিখে উত্তর দিয়েছি। Belai khe hambai chini Madam Gautami Rai no. Kokborok swrwngwi tongo. Agi Kokborok saimaya, tabuk manwi tongkha. Bono belai khe hambai Kokborok samani bagwi, tei bini koklop chwngno khnathok khe sai khnarwma bagwi. Tabuk chwng borok kisa phano je kisa tongrwkmani obono asol, je buku buk thangbaikha, je bahan tongrwkha hinwi je saimano. Hwnkhe haiphano norokno belai khe hambai, halogwi naisingwi tongmani bagwi chini pandano charinani bagwi. Chwng tabuk chini TWF Advisory Committee ni Chairperson, borom gwnangjwk Pabitra Bhakti Jamatia no jora yapharnai kok sana rwna bagwi. Tini chini TWF bisa tongmani conference oni soba nokphang salsini bagwi. Tini jottoni wngwi ang chini twi dului samung tang tongnai chini hani bubagra bono jottoni bagwi ang khulumung yapharo. Tei yapharo orono ang mung khuliya chini TWF primary simi central jora jotono ang khako, jotono borok netritwo, kebo kom puisa, kebo kuchuk khasiya. Jotono ang primary simi central jora je phainai chini TWF chini ni annual conference o naithok khe sajagwi khaklogwi je phaijaknai rok ang paithakno hamjakmung yapharo. Ang tini kokno sani naiwi bubagra chwngno bwswk bwkha kaham khlai twi dului tongkha chini haphangno mwthangni bagwi. Ani je swkang tabok takhuk ex MLA, tak bortomani ADC member Rabindra Debbarma. Chini bagwi bahai khe bo kok sawi kwlang thangkha, kaisa kok khibijaknai kwrwi. Hira mani mukta le tini pai manu rang bai, kintu ei kokthai je bo sai kwlang thangmani, bono hira mani mukta bai chwng mani urdhwe tongo. Kwbangma tini aro chini bukhuk song division theke district theke report sai kwlang thangkha, khub kaham khwnathok. Ang asa khaio primary, division, district bororok teibo kha kuar khlai, kha kotor khlaiwi bwkhano, bwkhao swmai tangwi bwskango chini 2023 bo siniya. Jodi chini pondo Tripura hao chwng omthai twi khlai phaidi ba tang thangnai. Aswk jora twino chwng hano chwng narwkni bagwi samung tangnai. Ang kok lokni naiya. Ani bukhuk sono, ang aswkno ani hamjakmung kha tini. Bubagra sao 2 theke 2500 borok mani hinwi. Tini bo chwng nukha 87 hajar ni urdhwe thangkha, belai khakchangma mankha. Chini bwkha, ani bwkha aswkno asa kha bwrwirok, je jagao, je jatio, je gustio bwrwirok kuchuk kawi bwkhano kotor khlaiwi jati hai kwrak khlai phaino bini somaj o jati bongso chini kuchuk kawi bo tola khlaiya. Thik o hai tini chini Tiprasa Tripura hao bahino chini bwrwirokni kok sai thangkha ani takhuk rogwi kaisa bai kaisa. Kubui kubuino tabukbo tini ani asa 2023 o chini TWF buma bodol song borokno bachagwi para bising bising habwi jila goba thangwi je tabuk sani sisaya khlaiwi sakni dophano hamjaknai rwngjaya khlaiwi borok tongkha borokno chwng thangwi ani takhuk ani bukhuk hwnwi bani kwbangwi chwng tisalai tongmung kobo wngwi tisanai hwnwi ang asao. Haini bagwi jora manjak phainai ani bukhuk sono borok nok thangwi para para thang se bai jadi. Chini bubagrani naharmung imangno chwng mukha khaini chini bwrwirok. Tabuk chwng nuk tongo chini bwrwirokni chini kamung thumung srut khlaiwi chini nukhungno chalok tong chini Tripura hano bono chwng chalok twijanai. Aswk kok sawi ang haino tak chini bwskango samung kotor kotor chuba tongo village council wngmani. Hingke tei chini 2023 bo tongwi no aro jotono orna tini oro conference house theke swmai tang thangbai dini kobokjago, chwng kebo khe osoi khaiya, kebo achogwi nogo tongliya. Jodi ni punde tini Greater Tripura chwng adai khlai tongwi phaini asal, chwng oro achok phaini asal, chwng hakhe ni obo Mai kwrwi pha tongthung, khorok thok kwrwi pha tongthung, chwng samung tang thangbai jak sini hwnwi swmai tang thangbai jani tongo. Tongmani bisingo na tini tei kisa sani muchungo bukhuk song tak belai naithok bhobishyot chini phai tongo. Ani asa khaio chini Greater Tipraland manwi manwi hin bwskang phai tongmano aro sojita khlaiwi chini kwbangwi haini ang tei salia ani bukhuk song jara phaijaknai rok haini kaham khlaini jan jan nogo thangwi je biswas khlaimani mwtai rokno khumsawi thangwi jati kaham khlai sobai jati ang tongo. Tei kobo tini bubagra chwngno saklai thangkha 5 November o sara Tripura, Tripura Mothani wngwi oro Astabal Mata haini 1 lakh ni upor tini jotono phai kwthwng bai wngwi jotono saklainai. Bono bahai jotono khao twi yachak thangwi jadi ei 5 November, 5 November jeno omo sai omo hai kheno hajar hajar borok chini bwrwi rok phai orono jomai tongwi chini kamung chumung kaborok twi khai naithok khlai chini phan sojita khlai nang chuba omo phai nang tongwi ani kokno pai jotono hambai jotono khulumbai di TWF ayuk lokthung bubagra ayuk lokthung. Belai khe hambai chini jotoni se okrajwk chwngno naikolwi tongnai chini borom gwnang Madam Pabitra Bhakti Jamatia no. Chwngno rally ni simi tabuk sak jora logi rwui tongo, bono nugwi chwng phan mano, bono belai khe hambai nangkukmani kok bo sai khwna rwma bagwi. Kaisa risa mankha, risa kwchak, saboni jani je kwmajagwi tongkha hwnkhe naphaiwi mano, tei kisa hwnkhe money purse, ladies money purse, sob jani kwmajak kha, kwlaijak kha. Abo tei kunu oro sinijaknai kunu phano kagoj potro rok bo kwrwi, rang 200 taka bisingo tongo. Hwnkhe kebo kwmajagwi tongkha hwnkhe norok jedini information mankha khe ano sahordi, ani thani twlang thangwi manano. Tabuk chwng borok to kwskwrwi sukha chini pandano. Ha? Nwng kok sanai? Purse iko. Okay. Tini ni pandani achuk phangjwk tai chini TWF ni president bono jora yapharo paithakni kok narwgwi chini pandano kholobwi rinani bagwi. Hambai. Tini TWF Central Committee bai jugalijak conference. O conference o chini ha bubagra chwng bai baksa rally khaikha. Bono belai belai khe chini TWF Central Committee ni hoite paiphlaiya hamjakma tei khulumung yapharo chini ha bubagrano. Tei chini oro TTAADC ni MDC chini conference ni bwrwi rokni bagwi daityo chongwi rijak bubagra bai borom gwnang Rabindra Debbarma, bono bo paiphlaiya hambai ma rio. Tai oro chini advisor board ni chairperson borom gwnang Pabitra Bhakti Jamatia, tei bo oro chini working president rok, vice president rok, secretary rok, members, tei hakchal hakchal ni chini 12ta district, 44ta block, jotono no paiphlaiya hamjakma tei chobani chibai. Tini Belai khaino chini bwrwi rokni borok bangkha. Hai phano obo chwng omo swk borok bangnani tongmaya. Borok omo hai khe bangmani bagwino chini jeta target tongmani, o target ni baire wng thangmani bagwino chwng samal linani kisa kosto wngwi thangkha. Chathani osubida, tongthani osubida, nwngthani osubida joto jagano chini kebeng phai thangkha. Chwng next somoyo kaisa program khainani thangkha hwnkhe chwng omo hai khe target rimani moteno phainani bagwi chwng o kora order ma rinai, kora kok ma sasinai, jeta systemic, jeta leaders no chwng class khai rohornani tongmani, chwng class khai rohoi manliya. Aboni bagwi chwng prochar ma khainai, chwng ma sanai, buji ma thanai. Next chini program tongnai, block ni paanch jona, 44 ta block ni paanch jona khlaiwi, district ni paanch jona khlaiwi chwng class khainani bata wngwi tongkha. Class khaijakyani bagwino tini omo hai kisa chini kebeng phaiwi thango. Jai hok, tai oro tamhinani chwng hachal thangnai rokno chwng ri rohorbai khano. Tabuk chini oro o dais o chini oro o hall o kisa misa borok tongo, bara kok saliya. Tini musuk no wngsitun, next porborti somoyo chwng program khainani thangkha hwnkhe prostuti committee kora kori mangnai, je je daitto manai, jan jani daitto no palon khaikha hwnkhe omo hai wngla khamun. Ar jara daitto manai rokbo jodi chaitok kha hwnkhe omo hai wngla khamun hwnwi ang kha khaio. Next o chwng obono palon khaidi hwnwi nai kok kwcharo. Tai chini Central Committee ni thani kobomung narwknai phaidi, chwng bahai khe songothono ragwi manai, bubagra je dagimani, bubagrani je kok samani, bahai khe chwng o kok rokno chwng narwknani, ba bubagrani je adesh nirdesh palon khlainani, ar bubagrani tini je kok samani, abo chwng belai khai kha sao tai tongthogo. Baksa tongthokmani kok, baksa kha utsaho mamani kok, baksa hwnkhe ba khub uanamani kok rok bubagra bo saka, uanamani kok obono bubagrano last obdi kebo logi riya hwnkhe norok bwrwi rok le logi rina da hin swngmani, bwrwi rok jotono logi rinani hinwi nai oro o awaj tisaka, aboni bagwi bukhuk songno belaino hambai. Ar bubagra uanajakmani obo tebo chwng khwnao oro bubagrano khibinai kebo jodi rang bai paijagwi tongkhai, chwng bwrwi rok jesar jagao phano bobo chiko singo da tongwi tong, bo hotel o da bwrwi rok thangwi swprak rinai, a kok sima tongnai. Kuno dino phano yakarya, bubagrano yakarwi, bubagrano je duk karwi thangkha hwnkhe, rang bai duk karwi thangkhai, bubagrani MDC, bubagrani MLA, bubagrani chairman wng tongwi duk karwi thangkha hwnkhe chwng ma phwrwglak, a jaga se chwng ma tongnai chwng bwrwi rok. Bubagra samani chwng abono bujio, phaidi, bara kok saliya tini musuk mang siton, hambai, jotono khulumkha, tinini o panda oro no mwthagwi rikha, hambai. Panda ni mwthakjak phano ang tei kisa kok sana tongkho, abo hwnkhe tini je registration, abo 8850 taka.